daamid ja poisid, tüdrukud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ning täna külas Rainer Peterson saadest Tere! Puhata ja mängida ja ühtesi ka, oota, Eesti mängumaastiku, kas see arheovaator on see sõna või? See on küll, ma arvan, et... See on nagu liiga suured sõnad on, aga selles mõttes ma olen lihtsalt veits mõingid asju teinud, mida tundub, et keegi teine ei tee ja ma ei saa aru, miks siiamani keegi ei ole teinud, nii et ma siis olen ära teinud mõned. Hobi ajaloolane. Jah, see minu mõelest kõik kõlab täpselt niimoodi, nagu sa tegelikult ootaksid seda komplimenti, aga... ei, keegi pole tulnud selle peale, mida ei, on küll, on ikka tulnud ja tegelikult on neid saite olnud mingi 100 tükki, mis, või no okei, mitte 100, aga on mingi Steam-grupid. Millest me räägime üldse? Ma viimasel ajal olen kogunud kokku Wikipediasse nagu kõik Eestis tehtud mängud ja need tõlkemängud, aga lihtsalt, et tõlkemängude tüübid kogunesid Redditis millalgi eelmine aasta, et oh, et kuulge, et kas te mäletate neid, et oh, et aga selle kohta ei ole neid mingit infote, siis kuidagi mul oli see sama mõte, et ma just olin mingid asjad skännid ja teinud. Ja siis, see oli hea tõuge. Ja siis sealt edasi siis läks väike Discord seal ja siis üks tüüp teeb videosid ja siis mina otsisin seda infot ja skännisin kõik need, et tal oli kogutud need füüsilised karbid, siis mina skännisin need sisse ja suurem osa ja siis üks teine tüüp arhiveeris need archive.org, eks. Ja siis kui meil see oli enam-vähem tehtud, siis ma hakkasin neid Eesti mänge arhiveerima, nagu et üle üldse, mis Eestis tehtud on, sest et on see launched. Ei, shipped. Aga seda haldab või ühesõnaga see on nagu selline kinnine platform on ju, et ma mõtlesin, okei, et see võiks ju wikis olla. Ja. See ma mäletan, kui see shipped.ee käis esimest korda vist selle Eesti mänguarendajate Discordis läbi ja siis ma hakkasin selles kinni ja tegin uudise kohe ja siis tüübid olid nii pahased mu peale pärast, et umbes, et see oli poolik ja see oli nagu, kõik oli nii valesti mulle kui mingi türad jagata siis see linki nagu. Ei, ühesõnaga, et praegu on nagu mingid listid ja lihtsalt wiki nagu eelis vaata on see, et kõik saad minna ja midagi parandada, et kui on, noh, et kui ma selle üles panin ja jagasin, siis, aga see asi oli seal, see, no jah, mine pane sinna, sa ei pea isegi kontot tegema, et mine parand ära, kui tundub, et valesti on. Kas selle või tekida see sama asi, mis raamatus 1984, et... Lollid inimesed on need, kes arvavad, et ajalugu ei saa ümber kirjutada. No jah, aga sul jääb muudatust ajalugu, okay, sa saad alati tagasi minna, et lihtsalt seal on mingid adminid ka, kelle sõna siis maksab kõige rohkem ja tegelikult see Wikipedia süsteem on nagu päris nagu välja töötatud tänapäeval. Suhtsalt viisakad inimesed on seal muidu. Palju on Eestis tehtud mänge? Praegu sai mingi 90 kanti vist va? Aga seal on see on nagu kommertsmängud just kui enam vähem confirmitud, aga siis on ilge ports neid igast jämmi mänge ja asju lihtsalt, mis on netis oleval või üleval see või... vist ei loe väga ma tegin eraldi listi nende jaoks, et need on seal olemas, et osad on et noh, näiteks Eigen Lenk on teinud mingi miljon sellest väiksemat mängu, mis on tal saidil olemas ja noh, neti mängud, võtta osadele, kui sa oled laps, on ju, sa avastad siukse asja, siis sa mängid ja siis sellest saab mingi nostalgiline asi, aga siis mingi, et võtta sellest ei ole mingit jälge, mis on hästi paljude flashi mängudega, et inimesed käisid mängukoopas mängimas ja väidetavalt mängukoopas on mingid eriti ägedad mängud olnud kunagi, aga nüüd ei ole, noh, enam ei saa mängida ju neid flashi asju. Enam ei leia üles seda kreatiiva... Aga... mis iganes portaali mängu, kus sa hüppasid voodist voodisse ühe tüübiga. Aga selle aga flashi mängude arhiveerimine on veel eraldi teema ja tegelikult on olemas paar siukest suurt saiti, ma ei mäleta, mis selle nimi oli, kus sa saad mängida flashi mänge. Ja tüübid on siin seal meie Discordis ka nagu osad need Eesti asjad välja otsinud. Et mingid asjad on veel õhus nagu, et aga ma eks ikka paar sada peal tuleb lõpuks kokku. Aga see mäng, millest me rääkisime, see ei saanud Eesti mäng olla. No tõenäoliselt mitte. Aga päris lahe oleks. Kui nagu tüübid arendavad Sky Roads ja siis nii muu seas ka. Kuule, teeks midagi lõbusaks, paneks lihtsalt. Siuksid mänge on ka palju. Selles mõttes, et kindlasti on mingid Eesti tüübid raudselt teinud. Ma tean, et kunagi tolle... Väga underground, mingi pornomängudes kene Eestis. Kui see Lärri teema oli hästi pop, siis mina küll kooli arvutiklassis jõudsin mingisuguste Eesti sarnaste point and click mingi kirjutajad. Rooni üle aia mingit asju. Vaata, neid kogu aeg tuleb. Võta roos ja pistada seda alle sisse. Võta püksid maha. Et ühesõnaga panga kõik kirja. Sest et üks, et kui vaata neid inimesi ei ole, kes mäletavad ja siis see on kõik kadunud.
Et, et noh, kui muidu on nagu igasuguste muude vanade asjade filmidega või muusikaga, siis noh, tihti peale ikkagi nagu mingid raamatud on või sul on mingid plaadid või noh, nagu mingi, või mingid artiklid, mingi arhiiv, aga mängudest ei ole vaata mitte midagi. Mm. Skyroadsist, noh, ma üritsin leida, kas on keegi mingid arustsi kirjutanud või nendest Eesti tõlkemängudest. No mingi mõni üksik, kui me saame, me panime mingi 10-aastase poisi, panime arvustama neid tõlkemänge. Oh, mulle meeldis, that's it. ja siis paar artiklit sellest, et, et kui palju nendega on võimalik raha teenida, kuidas Eestis on võimatu üldse mänge arendada, et see on nagu Mission Impossible igat pidi. Mm, aga Blue Moon Interactive tüübid ju olid, ossid ju esimesed autod. Skyroadsi eest? No põhimõtteliselt jah, aga noh, need autod ei olnud nagu sellised autod, nagu sa mõtled praegu vast. Ei no jah, aga lihtsalt, et nagu tolle aja kohta tulid noored tüübid, tegid midagi. Nad tegid midagi, aga seal oligi, et neil vist see publisher, eks siis väljaandja, läks pankrotti. Ja siis kuidagi see läks, kõik läks untsu, nad ei leidnud vist nagu uut, nad üritsid isegi mingit VR-mängu teha 90-te lõpus, mis on eriti naljakas. Mina tean seda lugu niimoodi, et okei, võibolla see publisheri teema küll, aga tegelikult samal ajal pakuti neile everyday arendamist. Ja siis tulidki mingid teised asjad peale ja siis nad hakkasid ka saad tegema seal paraleelis ja siis kuidagi nagu oligi. Ja. Aga vaat see ongi Blue Mooni lugu, keegi võiks raamatu teha. Oleks nagu hea. Selles on raamatumaterjali või? Ma arvan küll, et on. Mm. Kuule, kui juba Tetrise tegemises sai teha filmi, siis nagu... Selles suhtes, et sealt Blue Moonist jõuame sinna... Ei no, iga eestlase uhkuse Skype'ine ju igat pidi. Oh! Ripperiino. Ja kõigi arvutite tapja kasaani, kust kõik maailma viirused tulid. Livewire oli hullem tapja. Ja siis seal oli see mingi E-Mule, mis nagu tõi sulle. E-Mule oli torrent ju, lõpuks vähemalt. Mm, võibolla. Slimewire. Mitte, et ma teaks, aga Limewire töötas sises otsinguga. Ta oli ikka peer-to-peer. Üks nendest oli mingi rohkem Maci asi ka veel. See oli, vanasti oli ikka keeruline see. Mm-hmm. Mitte, et praegu ei oleks, aga... Ei, nüüd on kõik lihtne. Jah, archive.org. Mm-hmm. Steamist pirame mänge. Maksame ja pirame. Meie arhiveerime ka erinevad asju. Näiteks teie kommentaar. Eelmises saates palusime nimetada seda, et palju te olete mänginud erinevalt Bethesda mänge näiteks kui pikalt. Siia sai lisainformatsiooni ka, aga igatahes YouTube'is Vints ütles Fallout Shelter PC peal 136,5 tundi. PlayStation 4 peal umbes sama või isegi rohkem, sest Platinum on käes. Mobiilil kõik algas ja sinna matsima kõige rohkem tunde. Shelter siis oli see, see külje pealt vaates see survival. Ja, mis, kus sa said ise seda kui valti ehitada? Seda tasutud oli väga pay to win mäng. Said sinna hästi palju asju osta külje. Fallout New Vegas PC peal, siin olen koos kasupojaga matunud 225,9 tundi. Sitaks hea mäng oli muide. Fallout 4 PC peal 129,9, PlayStation 4 peal hetkel andmed puuduvad, kuna konsool pole minu käes ja PC peal ei saa sisse oma kontole millegi pärast. Jeesus Kristus, seda on väga palju. Väga palju tunde. Tuckbreak samuti jagab Skyrimis PC peal 89 tundi Steam'i andmeter. Kuigi seal hulgas ei ole seda aega, kui sai see esimest korda lõpuni mängitud, ostetud plaadiversiooni. Fallout 3 8 tundi. Ei tõmba kuidagi käima see mäng ning see maailm kuigi sari sai läbi vaadatud ning igati hea vaatamine oli. Mainiks veel ära, kuigi nendest juttu saates ei olnud, Mass Effect Legendary Edition 148 tundi, pluss veel see aeg, mida Steam ei näita, sai need omal ajal poest ostetud. Sealt tuleb oma 100 tundi veel juurde kindlasti. Aga kõige kauem on mängitud SnowRunnerit, sest see on ideaalne chill mäng, ei ole mingit kiirustamist, alati saab poolel jätta moodi toimima, et kas Steam Decki peal hea mõnus mäng audioraamate kõrvale või podcasti kuulates. Hei, oodates ja nii edasi. Kokku 213 tundi ning tuleb nii juurde neid tunde, Jeesus Kristus. Päris rets. Mina nimetan SnowRunnerite taolised mänge pesu ehtsaks autistlikeks mängudeks. Okei. Okay. Sest sul ei ole seal eesmärki see lihtsalt, et nagu mis ma nüüd teen. Teed oma funni. Palgid välja metsast. No see on juba eesmärk. Ei nüüd noh, ta on kõik teistmoodi eesmärgistatud. Võtta see leveli Sander, tervitan Sanderit, tema on see, kes mängib neid. Ja siis ma olen taga hästi palju rääkinud ja tema on minuga totaalselt nõus, et need on autistlikud mängud. Ah, mõtlesin, sa oled hästi palju rääkinud sellest, et kas ta on spektri peal või mitte. Kui kaugel. No, level 1 vähemalt.
Discordis Hellhound räägib, et olen pannud Fallout 76, nüüdseks 189 tundi ja olen laiemas plaanis kriitikaga nõus. Kaart on põhiline tõmbepunkt ja üllatavalt varieeruv, arvestades kui paljud üritavad seda kaarti tühjana kirjeldada. Samuti on üks kõrgpunkt minu jaoks olnud mängu enda kommuun. Kõik on lihtsalt nii kuradi sõbralikud ja üritavad pidevalt üksteist aidata, nii et jääbki suht reaalne mulje ühiskonnast, mis üritab end taas üles ehitada. Mängijate poolsed poed, trade punktid aitavad ka selles osas korralikult kaasa. Stenni pausile panemise probleemil üks nish lahendus. Legendary tasemel esemetel võib olla tihti perk nimega Chameleon, mis lubab kükitades ja mitte liikudes see nähtamatuks muutuda. Seni õnnestunud endal seda päris normaalselt paus nuppuna kasutada. Joh, Heidi, häkid missugused? Ma arvan, et arendajate poolt tuli siuke valik teadlikult. Et ikkagi pakkuda meie sugustele inimestele seda pausinuppu mängudes, kus päriselt ei ole pausinuppu. See nagu Elden Ringis oli, et kus pead kuskile menüüsse minema, siis nagu põhimõtteliselt said pausi peale, et sa läksid kuskile settingutesse või midagi sõkkast. Mingi häkk ja... Siis maailm jäi seisma. Klassikaline märk. Peaaegu. Ja Jumal 69 Mao aitas meil selgusele jõuda. Kõige normaalsem kommentaar, mis siin saatu siis kunagi on olnud, eriti irooniline tema poolt tulnuna. Eriti tema poolt. Ja. Eesti keeles on Georgia või no vähemalt prooviti muuta. Gruusia valitsus on palunud sõbralikel riikidel hoiduda nime kui Gruusia kasutamisest ja asendada see kujuga Georgia. Parlamendi väliskomisjoni esimehe põhjenduse kohaselt assotsieeruvad slaavipäraseks peetav nime kuju Gruusia 200 aastaga Vene impeeriumi koosseisus. See on umbes nagu mingi Kiievi teela. Seoses mängutöö länniga, mis värk on selle Bosnia ja Hertsegoviinaga? Mis mõttes? No, Bosnia on... Kas nad on eraldi riigid siis või? Sest et nagu Wikipedia andmetel on see nagu Bosnia ja Hertsegoviina. Viimati nagu olid koos, ei või? Või siis ongi see, et kui sa oled kohalik, siis sa võid öelda, et ma olen Bosnias pärit. Vist ütlevad, aga see on nii keeruline kogu see Balkani värk. Nagu, et... Bosnia ja Hertsegoviina, sometimes known as Bosnia ja Hertsegoviina, sidekriipsuga, informally as Bosnia. Ah, okei, siis on ikkagi siis see. Just nad lihtsalt ei viitsi termine välja öelda. Jah, ma tavaliselt räägin ka, et ma olen sealt Lääne-Venemalt. Ja. Kui ei viitsi Eestit välja öelda. Kui sa oled Kilingi nõmmest, ütled ka, et Kilingilt oled. Kilingilt, jah. Kilingi in the name of. Jaa. Jeesus Kristus. Ma käisin nädalavahetusel ingliskeelset stand-upi kuulamise ja siis seal tehti Jõhvi üle nalja. Tegelikult Jõhvi lõpus ei ole mitte H-V-I, vaid võiks olla H-I-V. Okei. Mõtlesin, no see ingliskeeles sa saad teha. Eesti keeles saad teha seda, et tegelikult ei ole Jõhvi, on Jõhv. Nagu kohvi ja kohv. Rimmi. Rimmi ära, jah. Ai, jes. Kas me seda küsisime eelmise saates ka, et paljud rimmite? Jah, keegi vastanud. Kõik on nii tagasihoidlikud eestlased, ei räägi sellest, mis neil toidupuhest toimub. Heakene küll, podcast@level1.ee on meili aadress, kuhu võite kirjutada, kuhu te ei kirjuta miski pärast. Discordis, YouTubeis, Facebookis, Twitteris, Instagramis ja muudes portaalides, kanalites, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid üles, saate neid kommentaare ka jätta. Aga räägime mängudest. Alustame Eestist jälle. Mõnus on, kui saab Eestist alustada. Rainer, sa oled mänginud või vaadanud, aiges, Rusty's Retirement. Ei, see ma praegu mängin kodus. Kodumasin mängib. Mul seal, ma arvan, see tundide arv tuleb päris õhker. See on nagu Bitcoin. Kuigi ma arvan, et Rusty praegu väga ei tee midagi, et... Et kes ei tea, mis on Rusty's Revenge, või Revenge, see on järgmine mäng, Rusty's Retirement, siis selle trikk on selles, et... Rusty's Revenge tuleb siis, kui ta nagu pensionipõlvest tagasi võtakse, vaata, ei, meil on siin vaja tööl. See on põletada farmi maha ja siis on... Mõtlesin, see on see, kuidas nagu AI põhimõtteliselt tuleb nagu arvutist välja ja siis ütleb sulle, et mis on see türa mees, nagu, ma nüüd maksan sulle kätte lihtsalt. Jah, et point on see, et see tiksub sul lihtsalt kas siis ekraani all või kõrval, samal ajal, kui sa teed muid asju, et on põhimõtteliselt sõike klikkeri vaibiga, et...
need on väiksed sellised piklirobotid, saad sisse välja zoomida ja siis kes toimetavad vaikselt oma farmi peal. Ja algus sul on siis vähe raha ja siis teed oma väikse põllukese ja külvad sinna alguses sellist nisu ja siis rasti vaikselt toimetab seal ja siis hiljem sa saad haiku tuua, ehk siis Morrise eelmine mäng haiku robot ja haiku on seal tegelene, et haiku aitab sind, sa saad anda käsklusi, et mis järjekorras ta keegi nagu midagi teeb, et kas tema ülesanne on rohkem kasta asju või korjata asju või külvata ei saa, külvata tuleb, siis tuleb üks teine tüüp eraldi lahti lukustada, aga sinna pole jõudnud. Aga et siis sul on nagu põhimõtteliselt kaks erinevat valuutat, et sul on biofuel ja siis on kuld, nad nimetavad seda küll vist tõendil nagu varuosad või põhimõtteliselt kuld. Ja siis erinevate asjade jaoks sul on vaja natuke siis seda biofuelit ja siis kulda nagu mingi osa ja siis sa saad biofueli saad selleks kullaks konvertida ja siis selle jaoks sul on eraldi vaja konverterit ja siis tavaliselt pead kasutama siis kolme eri saadust, aia saadust ja siis need kolm saadust annavad siis erineva koguse seda biofuelit ja siis niimoodi väikselt toimetad, lukustad asju lahti, kui sa nii palju oled porgandeid kasvatanud, siis sa saad umbes maisi lahti ja siis okei, paned maisi ja siis maisi ja porgandiga sa kombineerid, saad mingi eriti palju seda biofuelit ja siis sa saad mingi järgmise asja lahti ja aga lihtsalt iga asi võtab, seal ei ole mingit mikromakseid ega midagi, maksis vist 6.40 või midagi sellest. Midagi sinna kantil, jah. Et mingi mikromakseid midagi ei ole, et kuskil nagu üle kõrvada ja nahka ei taha, et tõmmata, et see lihtsalt vaikselt tiksub ja seal on chill muss, kui tahad või maa tõmmata, väiksid toksimise hääled ja niimoodi, et ja siis kui rastil midagi teha ei ole, siis ta lihtsalt istub oma pingikese peal, mille sa saad tale osta ja panna sinna ja siis sa saad hakata kaunistusi otsima, sellise Animal Crossing või sellise chill nagu, et aga nüüd võt ongi, et Stenil on probleem, ma saan aru, et Sten ei saa mängida seda. Mul ei ole praegu kuskil seda nagu mõistlikult mängida, et ma saan Steam Decki peale ta panna teoreetiliselt, aga nagu what's the point? Et jah, et nagu fullscreenis seda mängida, et sa saad panna nagu focus moodi, kus need asjad toimuvad kiiremini. Aga ma ei tea, kas niimoodi oleks või keegi viitsiks nagu seda mängida või oleks mingit pointi. Seal ei ole nii palju mängu. Jah, et seal ei ole, aga samast on mõnus, ta on hästi tehtud, see on nagu lihtne, kõik on selge. Kas teist keegi selle mängu demoga mängis või? Ei jõudnud. Ma ise mängisin Steam Next Festi raamas seda demo ja ikka nagu päris hea mitu õhtut jooksis mul seal alla. Ja siis sellega seoses mul ongi küsimus, mille te nüüd vastata ei oska, et mis oli demos teistmoodi, sest demo juba eos tundus väga täis mäng. Ta balanseeris vist ümber väga palju asja, sellised quality of life asjad, et kui sa nagu pikalt teed neid, et okei, et ja kui kaua mingi asi kasvab ja kui, mis kombinatsioonid sa nendest biofuelitest saad ja et mis kaunistused umbes, lihtsalt rohkem nagu asju selles mõttes. Ma kuulsin hiljuti ühte üks Eesti mänguarendajat üritus, kus see sama arendaja käis rääkimas ja siis ta rääkis sellest mängust hästi palju ja ta rääkis sellest, mida ta sinna juurde tahab teha, mida ta nüüd praegu ei jõudnud teha. Et üks näiteks oli aasta aegade vaheldumine, mis siis kogu selle piksli graafika asjade puhul võiks päris hästi seal tööle hakata. Näiteks suselt väike lumi sinna maisi peale ja katused. Ja et mingid pühade teemad saab siin. Ja et osaid asju saad ainult sügisel kasvatada või maha panna, et mingid pikalt, et peavad terve aasta tiksuma, tali vili. Ja et seal on nagu potentsiaali veel kindlasti. Et aga ma arvan, et see selgub, et kui kaua inimesed jaksavad mängida, et see praegu on sellel nii hästi läinud, see on seal Steam'i topis ja nii edasi, aga seal ongi see kaval värk, et see on Steam'i topis sellepärast, et sul on concurrent player seid on palju, sest et inimesed jätavad selle samamoodi nagu mina jätad tiksuma, see on mingi, seal oli 17 000 või 18 000. Saates alustamise hetkel on all time peak 30 minutit tagasi saavutatud 20 000, 20 000 inimest on selle vaikselt lasnud kuskile tiksuma ja siis aegajalt selgi, et ma tegin mingid asju arvuti taga eile ja siis vahepeal juhe jooks kokku, siis ma õige, mul on see, okei, et vist see põllu osa on tühi, et okei, ma külvan need ära, kõik on need, nii, okei, siis teed mingid asjad teist asja edasi, et aga tas ilmselt tekib samasugune fenomen nagu nendel Facebooki mängudel oli, kuna jää, aga see point ongi täpselt sama, aga seal nagu peale selle, et tal on selline roboti teema ja kõik see ja et ei ole igasuguseid mikromakseid, siis nagu sellist mingit väga erilist gameplay momenti ei ole, ta on lihtsalt väga selline charming või nagu mis eesti keeles oleks nagu, et aga tal on veel, sellest teismängus on mingi twist, et sa saad
Twitchiga siduda selle ja vist, et iga Twitchi vaataja kuni mingisuguse arvuni vist saab nagu oma avatari ja siis sa Twitchi chatiga saad öelda, et näed, sina mine tee mingid asju ja siis sa näed, et see tegelane teeb seda seal, see teeb seal, nii et ma arvan, et see on streamerite võtmes nagu ka päris hea lükke, et see võib suuremaks teha seda mängu. Ei, selles mõttes, et super töö, Mr. Morris Games, mis ta eesnimi oli. Välismaalane. Välismaalane, jah. Kodustatud eestlane. Jaa. Aga et raha tuleb Eestisse nagu, et selles mõttes. Maksud tulevad Eestisse. Et checkige järgi. Ma ei tea, kas see demo siiamane on saadav. Vist ei ole näha küll. See vist on see, et igal juhul, kui sa oma kontole ligi panid, sest just mingi, et ma vaatasin, et igal juhul, kui hästi paljud Steam Nextfesti demod olid kinni pandud, siis seda ma sain edasi mängida. Introductory offer kuni 7. maini on 6.29 ja peale seda on 6.99 ja kui sa tahad enda nagu või no, kui sa tahad väga palju toetada, siis saad osta ka supporter pack DLC, mis on 3.99 või siis kõik kokku praegu hetkel 9.25, mis teeb siis rasti kuldseks. Aha. Golden skin. Päris hea. See on see arendajatele tippi viskamise teema. Eelmine haikude robot tuli ju välja möödunud aastal. Ei. Üle möödunud vähemalt. Isiki ma ütleks, et ta alguses rohkem. Tuli ju PC peale kõigepealt enne kui ta konsoolidele tuli. Ja 2022, 28 aprill Steamis. Aga siis ei ole tegelikult ikkagist nii palju aega möödas. Ja arvestas seda, et ta ju mängib mänguarendajat üksinda. et selles mõttes ei, ma jälgin teda Twitteris ja minu mõttes see oli niimoodi, et lambist nagu põnid, et mul tuli selline hea lolli idee, et mis te arvate umbes jälgijad ja siis tal oli see põhipaas mäng oli minu mõttes mingi paari nädalaga ja siis sealt ei lenki enam väga kaua aega. Igal juhul, see oligi vist äkki möödunud kuu see mänguarendaja üritus, kus ta siis ütles, et ta tahab ta seal ütles, et ta tahab aprilli lõpus mängu tuua välja ja siis oli nagu, et vau, wow, päriselt. Ja siis seal ta just nagu rääkis sellest, mida tähendab see eesmärkide mitte täitmine ise enda jaoks, selle jaoks, et jõuda punkti, kus sa saad öelda, et see nüüd on valmis, et ära mine lolliks, ära taha kõike teha, tee midagi valmis lihtsalt nagu edasi. Seda ta rääkis, ta käis meil eelmine aastas, kui oli see mänguarendajate kuu ja siis käis rääkimas just. Ja minu mõttes ta juba siis, et lihtsalt, et kui sa tahad midagi teha, siis ta hakka lihtsalt tegema nagu ja tee lihtsalt üks väike asi valmis. Et see on see lege, et inimesed hakkavad mängu tegema, et toome tagasi see Eesti mängude ja selle kõige juurde või noh, et meil on siin tegelikult mitu projekti Eestis käimas juba mingi 3-4-5 aastat, mis on, ja siis meil on samas on MMO ja siis meil on see mingi action mäng ja siis seal on hull RPG on taga ja siis kõik teevad ja siis nagu mingi demo ole, midagi ole, lihtsalt hullud mingid plaanid on, mida teha, see ära aja nii keerulist, tehke üks, saage üks asi valmis sinna Steam ja antki inimestele mängida ja siis saad aru, mis värk on, nii et ma olen ise ka seda meelt, et sellepärast ma lihtsalt hakkasin ka tegema neid vaatasin, et vist ei tee keegi, ma teen mingi asja ära ja siis vaatab, mis saab ja siis mul lõpuks oli mingi massive sheets kuskil Google Docsis, mida kuskil, kuidas ma siia vikisse saan ja niimoodi. Nii see läheb. Hull. Rääkides Eesti asjadest veel, siis siin, ma ei tea, selle nädala jooksul, eelmise nädalale kuskil jooksul avastasime siin sellise asja nagu Soup Town Matti. Mis oli Tartu multifilmist animatsioonistuudio. Supilinna Mati, jah. Tehakse sellist pisikest seiklusmängu, kus peaosas on koerak ja smöllad mööda Tartut ringi põhimõtteliselt. Seal oli mingi lugu oli ka, et omaniku Mari pärlid varastatakse mingi linnu poolt ära ja siis Mati hakkab seda lindu jahtema. Ja kas pärast loo lõpus selgub, et tegelikult pärlid olid kogu aeg Mati Albeidus? Jah. Päris pärlid. Aga seal on oluline asi. On see, sõbrad, kelle me tee jooksul saime. Et Matil on kusemisnupp. Mm-hmm, seda ma lugesin, et kusemisnupuga saad salvestada. See on üks mängumehaanikud, mis tahetakse vist kunagi panna sinna lõpus. See on praegu mingi 3 levelit
demo või midagi sellist on Steamis praegu. Nii et... Ah, isegi saad nagu minna ja mängi proovida. Praegu on see mängitav demo, no, ma ei jõudnud väga kaugele, ma seal kuskil alguses mõtlesin, et where the fuck do I go. Said seda Steam Decki peal ka mängida? Ja, seda saab Steam Decki peal väga hästi mängida. Ja... Selles mõttes on hästi. See peaks tulema eesti keeles ka. Mm. Eesti keeles? Mm-hmm, nagu eesti keelse voiceover, kes seda kas teeb. Kas koer augub eesti keeles või? Auh! Mitte vuh, vaid auh! Aga seda teeb see Tartu multifilm, nagu studio. No. Mis asja on? Kas meil on nagu, et on Tallinn film ja siis on Tartu multifilm? Tallinna multifilm oli ka vist minu mõnes. No, ei, Eesti, mina tean selles mõttes Tallinn filmi, Tallinn film haldab kinos Tartis. No vanasti, multifilmi studio oli Nõmmel oli vanasti, aga see vist oligi lihtsalt multifilm, et seal ei olnud nagu linna ja tees. Aga see võiks olla Rakvere multifilm ja Rapla multifilm. Oh, Jeesus Kristus, Rapla on väga selline linn, kus inimesed mõtlevad, jaa, multifilm muidugi. Ei, no selles mõttes, kui sa teed nii palju kokat nagu seal tehakse. Ei, kus seda kokat tehti? Rakvere, ma arvan, et seal on hästi palju plaane teha multifilmi, ja, aga seda lõpuks ei jõuta nagu kunagi sellene. Jaa. Kratkel. Ühesõnaga, suhtab Mäti, mis mulle meeldib, visuaalne stiil on lahe, muss on väga tuus, muss on jõhkralt äge. Mussi teeb Siim Pariso muidugi. Hästi siis kui chill kitarr oli seda taustal. Dewitt. Kas sa nüüd ütlesid, et tema hüüdnime või bändinime või ma ei saanud aru? Ei, ta on Genkaga teinud kõik viimased plaadid umbes okay. Ja ta enda sooloplaat, mis tuli enne aasta, mis tuli mega hea. Nagu põhi Eesti sellised UG hip-hopi mehi. Okei, kuulge, millal me saate ära lõpetama, ma tahan koju minna? hoia natuke enda hobusid, sellepärast, et nagu mänguna on see veel väga toores. Ja, et ma juba tahtsin nagu muusika tõttu. Ei, muusika tõttu, sa paned selle mängu tööle ja siis paned Steam Decki kuskil laua peale, kuulad mussi, see on väga hea asi. Nii on väga hea. Sa nagu kuulad läbi läbi Steam Decki lihtsalt mussi kuulata. Sõrst, päevan ütlema, Steam Decki kõlab. Mulle üldiselt tavaliselt, kui ma mängin handheldis, vahet pole, kas see on nagu GBA või DS või Switch olnud, siis ma alati sisuliselt mängin ilma helita, kui ma mängin handheldis. Ma ei viitsi kunagi klappe panna aga midagi. Aga Steam Deckil on päris head kõlarid nagu selle kõige, kui sa paned võrdlusesse. Et ma olin suhteliselt üllatunud. Aga ma ikkagi muidugi panen heli maa, aga selles mõttes, aga kui ei paneks? et seal isegi, kui sa vaata, heli käib nagu vaikselt, siis ta ei ole rõve. Nagu teistel on see, et kui sa tahan nagu natuke midagi jätta, et siis see on sõike eriti vastik plastikulne olnud kõikidel nendel Nintendo konsoolidel minu mõelest. Aga aeg oli ka teine siis selles mõttes. Panin leveli Discordiga sinna kuridi retro teemasse, et kuskil mingi klipp oli sellest, et fucking, mis iganes kuridi ma, Atari Lynx või mingi siuke asi, best audio ever, siis ja, nendel vanadel asjadel oli suhteliselt vilets. Ja sellepärast ongi näiteks Gameboyle sa saad hästi palju erinevaid audiomoode osta, küll on võimendid, uued kõlarid sinna sisse, igast asjad, jah. Just retromood. Sõber Ahto ostis omale esimesed head kõlarid koju ja siis kuna täisinnane, mis kõlari komplekt oli, ma ei mäleta, mis piirma oli täisinnane, kui oli küll 7-8 sotti, kaks tükki. Sellised triiuli kõlarid väga põneva võimu ostis omale ja siis niimoodi, et sul on nagu kuuleme, siis nagu, et kõlaritel on... Põnev võim kõlab selline huvitav. Ei, no, aga tegelikult oligi huvitav. Ma ei viitsi sellesse tehnoloogilisse teemasse laskuda, aga igal juhul kõlaritel on nagu keskmised puudu. Ja siis sa saad selle sama kõlari komplektile osta 350 euro eest tuunimiskomplekti, kus sa siis vahetselt mingi kaabrid vahetad sellest välja mingit siuksed asjad selle jaoks, et need keskmise sinna tekitada. Mul nagu mingi, mida kuhu me jõudnud olema? Nagu. Ei, no sealt läheb edasi, siis sa võid osta, ma mäleta, mis firma see tegi, aga teevad ka artisanal neid võrgukaableid, mis väidetavalt parandavad heli. See oli mis pooledist meetrine kaabel, mis maksab mingi 2 tonni või midagi sellest. Sa saad päris hulluks minna, kui sa sinna audiofiili nagu sinna hulluks. Jaa, ei, mulle nagu piisab sellest, et ma ütlen, et ma olen kõrva peale kukkunud, et ma ei saa nii kui nii mitte mundi kärulast teha. Kuskil saab. Ja tegelikult kuskil seal nagu 500-700 kandis on, kõik asjad on vähemalt nagu minu mõelest nagu head. Et võibolla nagu sõike, mis isiklik eelistus on või nagu sõike, aga siis sa pead olema juba jah, nagu mitte kõrva peale kukkunud, et nagu kui sa sealt edasi lähed, et okei, et nagu mis see täpselt siin see vahe nagu on, et ma ei tea. Käisin Progeeris neid 50 plus 1000 maksud kõlarid kuulamas.
et noh, et Adam Audio on nüüd tore firma, ma olen ise ka omanud nüüdseks natuke üle aasta Adam Audio kõlareid ja siis kuidagi see on seal, et noh, sa saad aru, et jah, see on hea, aga mingi see oli 28,000 pluss käibe maks üks kõlar. Ja seal on ju kahte kõlarit. Meeldis mingi artikkel just oli, et mingi mees, kes terve elu ehitanud kõige perfektsemat audioruumi, nagu pannud sinna mingi, see oli mingi 2 miljonit naela või midagi ja siis see oli hea, et ei, et selle ma pärandan noh, oma lastele ja kõikide edaspidi, et kõik saavad tulla ja nagu, et ma loodan, et see jääb kasutusse ja kõik see, siis suri ära ja siis need järeldulid lihtsalt müüsid nagu jupi kaupa mingi eriti odavalt maha, et umbes mingi 20,000 ja kõik nagu lihtsalt viige minema ja lihtsalt tehke see ruum tühjaks ja siis, sääd. Minu arust see oleks veel naljakamalt siis, kui sa ehitad aastaid mingi miljoniite eest ja siis lõpus kuulad seal mingi tilgit sitta lihtsalt. See taukar kõlab nii hästi siin. Oh, kui hea. Sa lähed sinna ja siis paned lihtsalt YouTube'is tööle. See mingi vana YouTube'i, see veel aastast 2009 üles lastus. 360p. Ja. Siks, need Windows Movie Makerist Popstar Raitsi lood. Oh, kui hea. See on juba teine nagu level. Ta oleks nagu minuga siin samas ruumis praegu. Ta nagu lämbuks mu kõrval. Oi, bla. Heakene küll. Muidu arhiveerimist rääkida, ma just leidsin, ma jagasin seda leveli Discordis. Popstar Raits, jah. Ei, ma leidsin väga huvitava YouTube kanali, kes arhiveerib Eesti mingit UG asja ja vana punki ja mingisugust sellised asju, mida ei ole saada. Nii et muusika tegelikult see on veel eraldi jutu teema, kõik kui kõik Rada 7 ja Hard Rock Laagri need foorumid ja kõik ära kadusid, sealt on ka kogu see info nagu bändide kohta, kus esineti, kes esines, mis lood tehti, MP3, kõik demod, kõik on kadunud, midagi ei ole tänapäeval. Et keegi peab hakkama sellega ka tegelema, aga mina ei jõua. Kuule, palun samamoodi. Kuidas palun, et? Eesti rapping on samamoodi. Ehk.ee ja... See pandi ka kinni. Jah, ammu juba. Ja miks need nagu... Mingi veebile üleval hoidmine ei ole ju kallis? Et mis nagu see põhjus on? Et ma saan aru, et on nagu jonnakus on ja... Et siis selles mõttes, et kõik muusikud on ju... Kõik sugest veebilehtide tegijad on nagu kunstnikud, nad on artistid ja siis nad nagu miks... Need veebilehe tegijad ei olnudki... Noh, need radatüübid ja nagu Ivo ei ole mingi suuremasi kunstnik. Ei, mõtlen, et nad ise arvavad seda. Ei, ta ei ole nii või. Riigi firmas oli minu mõelest mingist... Kes see kokk oli kuskil? Kokk? Jah. Kokk! Ma ei tea. Mis mõelest mingi Rada 7 tüüp oli mingi kokk kuskil? Ei, mõelest kokkad ei ole kõige, progejad on suur osa. No seda enam, et miks siis nagu kinni need saidid pannakse? Et ma ei teagi nagu, et... Kas nad tegid ka progerokki? Osad tegid vist küll, jah. Stendad siis, et nalja praegu teha, aga siis... Ma teadsin, et see on võimalik, et see ei lähe lõpuni. See on see sama, et... kui meil mängutööl Tele2 oli ja siis nad tassid mingisugused meemi instariile teha ja siis läksid küsisid mängurite käest, et üks nagu kenad tüdrukud on, et kunagi mängisid Simsi, et kus siin Simsi saab mängida ja kõik võtsid nii tõsiselt seda, et no ma ei tea, äkki seal ruumis saab, et mida küsiga ei ja aga selleks ma arvan, et mängutööl see oleks päris pop, kui see oleks nagu Sims 1, 2 ja 3 näiteks niimoodi vabalt mängitavad, ma arvan, et see on siuke nostalgia laks palju. Seal võiks kuidagi teha niimoodi, et sul on saadki mäng 5 minuti kaupe, sa pead mängima sama tegelast edasi ja sama maja ja asja, siis vaatad, kui kiiresti see tüüp ära sureb selle. Okei. Või seda nagu salvestada tervet seda runni, et kõigil on nagu mingi veerand tunni kaupa aega, et okei, tee nüüd oma valikud ja siis, mis siis nagu lõpuks kokku tuleb, et see oleks päris huvitav. Kokku tuleb ikka mingi riigi töötaja. Igates, Soup Down Matti Steamis wishlistiga. Kuulake mussi. Väga hea suuke... Jaa, Due 8 otsige üles igal poolt ka. Aga räägime dissidest. Stellar Blade. Kütab kirgi. Kuidas ta mängun on? Kütab kirgi muudel põhjustel. Sa oled vist rohkem mänginud. Ma ei ole tegelikult üldse palju mänginud. Ma olen mingi ikka veel mingi, ma ei tea, mingi tund, poolteist, kaks tundi kuskil seal või? Ega ma ka ei ole kogu. Ma pean ütlema seda, et ma olin nagu üllatunud sellest, kui slow mäng see tegelikult on. Sest kui sa vaatad trailereid, siis sulle tundub, et see on Bayonetta, on ju. Aga ta on isegi aeglasem kui näiteks Nier Automata oli. Okei, et Nieris see lõpus läheb see kõik nagu läheb kiiremaks, sa oled nii palju igast asju juurde, kui sa oled neid nagu runne teed seal, et siis see muutub nagu teistsuguseks, aga ta on ikkagi nagu sõike
character action või nagu rohkem ja siis see Stellar Blade on rohkem see Souls-like, et okei, blocki, dodge, oota. Fucking pärri! aga no, selles suhtes, et mul on nagu natuke kahju sellest mängust, et seal mingid idikad on nagu võtnud nüüd selle need ambusseen ja mingid lollusega. Et see on täiesti okei mäng, et minu mõttes ma arvan, et John Linneman ilmselt ütleski nagu kõige paremini, et see on sõike tänapäevases võtmes PlayStation 2 mäng nagu, et PlayStation 2 peale tehti sellised action mänge on nagu palju, siis vahepeal kogu see žanr kadus ära ja noh, kui sa tagasi lähed, nüüd ei ole päris see, sest et nad puht tehniliselt võibolla nagu kohati, noh, võibolla nad sigavad või ei mängi välja, aga see on nagu tehniliselt on ju kõik korrektne ja kõik on väga, ma ei mõtle seda tegelast, aga suures plaanis näeb kõik nagu hea välja, kõik kontrollid töötavad, mehaanikad nagu põhimõtteliselt töötavad, aga mul tundub, et siin on nagu natuke vale mulje case, et okei, okay, et vaatad see trailerit ja see reklaamikampaan, et oh, mis mäng see on ja mis ta tegelikult on. Ma just nägin täna ühte videoklipi Twitteris, mis käis ühest trailerist ka läbi, mis nagu aitab sisendada seda tunnet, et oh, see on nagu Bayonetta, et see on kuskil, kus ta mingi grindib mingi railingu peal, ma ei tea, mingi asjaga, mitte rulaga, aga mingi asjaga, mingi sädemeid pritsib välja, jumala cool tundub ja siis lähed sinna ja kõrjad ja mängid Souls ja siis mõtled, oh, see saaks olla nii palju tuusam. Aga võibolla see ongi nagu, et kellele see nagu hull peale läheb, ongi nagu nendele Soulsi meestele, et see on nagu, Soulsi mängude võtmes, see on selline hea kiire. aga sa oled arend Devil May Cry'd või Bayonetat või ma ei tea, mis siin veel neid seda tüüpi mänge on. Et kui sa või sa tahad nagu sellist asja, siis sa nagu küll võid pettuda. Et, muidugi mulle tundub, et kui seda nüüd natuke... Äkki mul nüüd siin homme äkki on rohkem aega lõpuks süveneda, istuda nagu pikemalt maha, kus nagu rohkem saad sellesse flowsse sisse, et vaata kõigi nende frommi mängudega värk on see, et okei, okay, et kuidas sa, millal sa täpselt siis nagu dodgima pead, millal sa nagu võid hullu panna ja millal sa pead nagu eemale hoidma, õpid nüüd vaenlasi ka tundma, et võibolla siis, kui sa selle nagu täpselt kätte saad, et siis ta läheb nagu paremaks ja sa lähed sinna nagu see, aga jah. Ma ei tea. Ma praegu algus ei ole mingit storyt ka nagu väga või noh, et nagu seal ei ole nagu ükski esi tõpuga. Sul on tissid ja Peppu, mis kuradi storyt sa tahad? No aga võiks olla ikka, et sa tahad... Ei, nagu, mis see põhjendus on, miks on tissid ja Peppu? Mis tal tissid ja Peppu? Ah, okay. seal on lihtsalt see teema, et sa alguses kukuvad mingi suurele mingi lahingu väljale lihtsalt mingid seksikad tšikid. Ja siis mõtled nagu, okei. Okay. Ma nägin eile ühesel unes seda. miks? miks? Ja miks ma seda unes nägin? Ma ei tea. aga hea oli. Ma ei tea. Minul on isiklikult nagu selle... See, ma ootan, millal tulevad need kuredi kostüümid, mis ära tsenseeriti. Sellepärast, et see esimene default kuredi ma kostüüm on nii kole. Ma ei tea, miks nad selle valisid. Jah. Yeah. See üldse ei meeldi mulle. Aga mängis Steam Decki peal. Ma mängisin Steam Decki peal, mis on päris üllatavalt hea kogemus, vähemalt selle OLED-i peal. Et seal on eriti lolli nimega on see asi, mis põhimõtteliselt teeb su Steam Deckis, teeb PlayStation Portable. Ja said vähemalt vedeleda kuskil tiivani peale, samal ajal mingi muu asi käis ja siis seal on lihtsalt, okei, okay, ma nüüd ootan nii kaua, kui see robot siin ennast nagu kogub ja siis jõuke lööb, siis ma dodgin, vaatan telekat nii kaua ja siis okei, okay, nüüd saab edasi minna. Nii et võibolla siis on parem kogemus. Võibolla, jah. See on PlayStation 5 eksklusiiv. Siis, aga seda jääb ka selleks või? Jumal seda teab, võibolla. Siis ma tean igal juhul täna küll küsiti, et üks Playkari omanik küsis, noh, kas olete juba mängid ja teine arvuti omanik küsis. Mul on tunne, et kui see nagu, kui öeldakse, et nüüd see tuleb PC peale, siis on järjekordne mingisugune 5 nädalat mingit hala internetis, kuidas jälle on reedetud mingid kõige tõsi hingelisemaid mängureid üldse. Selle kohta on ju avaldatud, tehtud mingi kuridi petitsioon, et me nõuame tsenseerimata versiooni hashtag free Stellar Blade, siis see on tulnud sellest, et seal mingid nad patchisid mingi kostüüme, kus on hästi natukene vähem tisse näha ja natukene vähem nagu siit kõrjedima, natuke rohkem on puusa pealt kaetud, jah. Ja siis kõik on nagu sellised, need valetasid meile. Ja see on mingisugune siuke petitsioonileht, kus inimesed saavad jätta video endast. Ja siis on... Kõik on üks ja sama mees. üks sama mees kuskil keldris pimedas. Ja siis meil on vaja seda, et me oleme ikka täiskasvanud mehed ja siis me saame ise otsustada.
nii loll lihtsalt. See on nagu väga raske on aru saada, kas need päris inimesed või seal nagu kui palju seal satiiri on vahele põimitud. Ja. Võib-olla see kõik on nali. Ainult see üks tüüp, kes tegi selle petitsiooni, see arvab, et see on päris. Või siis üks tegi naljaks selle ja naljana selle ja siis see püüdis kõik. Nii kui nii me ju tegelikult elame mingisuguses elamaski loodud simulatsioonis ja siis nagu... See oleks veel kõige utsam. Oh my god. Meil on, meie teadmat on pandud, et kuridi neuronlinkid või mis iganest oli. Jaa. Kuridi puuritud aju sisse mingi pask. Ja siis me mõtleme selle peale, et kas see pooleldi nähtav puusaluu nüüd on oluline probleem või mitte. Oi, see on väga oluline. See on... Ütleme nii, et see on parem probleem, kui mõelda kõikide nende teiste asjade peale. Vahepeal on hea mõelda selle mingi puusaluu peale. Tõsi. Ja. Vahelduseks on tõesti natuke ära kadunud kõik need kuridi ma konsoolis ajad Mofiidist. Nüüd on ainult kuridi Stellar Blade'i disid. Ja kui palju oleks, on okei näha. Aga nagu, mängust endast, ma ei tea rohkem, ma ei oska nagu rääkida. See on okei, see on kõige okei mäng. See on tõesti okei mäng, et kellele siuke kiirem souls nagu tundub ja see karakter nagu eemale ei tõuka otses, et siis nagu, ma ei tea, go for it. Demo saad proovida. Kui demo meeldib, siis nagu ilmselt meeldib ülend mäng ka. Ja mängigi demo ja see on kõige safeim bet. Ja kogu see demo, mitte kogu demo, suurem osa demo selle salvestusest kandub täismängu üle. Avastasin, et ei kandu üle see, kui sa teed bossi ära ja siis tuleb trailer, sa pead uuesti bossi läbi tegema päris mängus. Okei. Okay. Kas sa täismängus saad ka vaadata trailerit? Ei. No sa saad, aga siis paned pausile ja siis vaatad telefonist. Okei. Okay. Sa samal ajal telefonid. Boss või võitu saa. Sa muid trailerid ka vaadata. Niimoodi. Sa paned mõne video peale, kus kõrgeti ma... Kus sa rohkem tisse, kui sulle tundub, et liiga vähe on. Või siis YouTube'is need 100 miljonit erinevad. Woke mob has done it again. Freestellar played. Meeldivad need YouTube'i need thumbnailid kõigil. Täiesti kohutav, lihtsalt mingi kuriti ma visuaalne okse lihtsalt. Nagu mingi 15 erinevat logo ja kuriti teksti korraga. Erinevas fondis ka. Jõhker. Rääkides Souls-like mängudest, Game Pass jõudis selline asi nagu Another Grabs Treasure. Mängisin seda natukene ja no üldse ei vaibi sellega. See on vist... Ma vaatsin, kuidas see Iron Pineapple, suuke YouTuber, kes tema kajastabki erinevad Souls-like mänge. Mulle meeldib vaadata, kuidas tema nagu neid mängib. Ja siis vaata, igakord mõtled... Okei, et kuidas, seal on see sama see pärri ja siis see ja millega sa saad täpselt mist vaenlast pärrida, et sul peab olema see, et see on selles mõttes huvitav mäng, et ta näeb välja hästi nagu see multikalik. Kas see on see, kus sa saad krabile mingi relva võtta ja siis ühe laksuga kõik ei, asjad? Ei, see on teine krabimäng, mida sa mõtled vist. Millist krabimängu ta mõtled? Ma tean, et mingi krabi Souls-like, mis trailerina vahepeal umbes samal, ei, enne seda tuli, kus see oli see orav relvadega. Aga see oli realistlik on, jah? Ei, ta oli ka multikalik, aga seal just oligi, nad rääkisid sellest, et umbes, et sa saadki võtta krabile relva kätte ja siis kui boss on raske, siis saad ta relvaga lihtsalt maha lasta. Ei, see vist on ka midagi muud. Ainuke krabi, mida me tean, on Giant Enemy Crab. See on veel kolmas krabi. Aga üks realistlikum krabimäng on veel, aga ma ei mäleta. Kas on ka Souls-like või? Sest et see, mida mina mõtlen, see oli Souls-like. Vist oli minu mõelest küll, jah. Aga see on nagu siuke täis... See näeb välja nagu... Näeb välja nagu, ma ei tea, Spongebobi see mäng. Aga ta vist jah, pigem oli Spongebobi lik. Okei. Et ja siis, et jah, et kui ma mõtlen selle nagu reaalselt mängimise peale, et siis see nagu, aga kuna ta on Game Pass, siis võibolla peaks ära. Ja nüüd nagu proovida, ei kes on okei, mina ei jõudnud väga kaugele, ma mõtlesin, et esimene suur post oli ja siis ma ei saanud sellega nagu üldse hakkama sellepärast, et see krabi ligub veel aeglasemalt kui kuridi Stellar Blade'i Dizzy Chick ja siis nagu üldse ei ole hea fiil. Sa pead võtma krabile vist teise selle shelli, mingi suuke mehaanika on, siis sa saad rollida, muidu sa fat rollid. Jees, Kristus, ma... Sa pead jälgima oma seda incumbrance. Ei, ma jõudsin just nagu esimese kuridi Machellin üldse, mis on nagu mingi joogi automaadist tuleb üks purk välja, mõtlesin, et davai, ma võtan selle ja siis tuli mingi, ma ei tea, I guess kind of Sekiro mingi paroodia, kus kaugelt ratsutab mingi suur teine krabi ja siis karjub. Sest Sekiro oli ka mingi obuse vend, kes karjus kui kaugelt.
oi kes, et see on selline vihja, aga ma ei tea, no kuna Game Passis, siis I guess võib proovida, kui on võimalik, siis miks mitte, eks ole. See võist Switchi peal ka. Võib-olla vist on igal pool äkki või? Päris täpselt ei mäleta, tean, et me eelmisel nädalal vist kuulutasime välja. Igal pool, jah, igal pool. Tähendab uutel PlayStationitel, Xboxidel. Ei ole ka, vanadele ka, never mind. PS4 on ainuke, mis välja jäetud. RIP. Veel rääkides nunnudest loomamängudest, siis mängisin nädalavahetusel Game Passi kaudu ka Little Gator Game'i läbi. Suke tore Zelda-like, kus väike alligaator larpib lihtsalt mööda suurt saart ringi. Mööda kahte saarte isegi, väike saar ja suur saar. Õde on kogu aeg telefoni, sest see on... Jaa, õde kirjutab mingit kordi lõputööd ja mingit sukkast asja. Yes. See on väga... See tuli tegelikult välja päris ammu mingi eelmine suvi. Paras. Mäletan, ma vaatasin teie videot selle kohta. Mul jäi kuskil jäi pooleli see, aga tegelikult peaks jah lõpuni tegemast. Ei ole mingi 3-4 tundi, 2022 ilmas. 3-4 tundi läks kõige peale. Ma tegin ta 100% läbi kõik achievementid. Kõige tüütum oligi see, et seal on saare peal on hästi palju neid papist kõrjetima vaenlased ja siis pead need kõik puruks peksma. Ja mingid potid ja mingid kirstud ka veel seal paar tükki. Aga muu on kõik hästi lihtne ja hästi tehtav ja mõnus konsentreeritud seiklus, et ei ole selline nagu täpselt para ja pikkusega ka, et ei muutu tüütuks. On selline wholesome ja fun. Veel üks asi, mille ma tegin 100% läbi ja samuti on Game Passis olemas, on Open Roads. See on selline... Take me home, Open Roads. narratiivi mäng, kes mingi selline Gone Home-like. Kus... Nüüd olen päriselt jõudnud sinna maale, kus me saame öelda Gone Home-like. No, ma ei tea, ma ei oska seda paremini seletada, sellepärast, et sa nagu käid majas ringi, uurid mingid asju, aegajad leiad midagi, räägid enda emaga hästi palju, siis vahepeal sõidate autoga kas lähete. Kas sa ei räägi oma emaga hästi palju? Mitte väga palju. Okay. Uude kohta, mõõdukas koguses, uude kohta siis teed täpselt samu asju uuesti, siis sõidad autoga kolmandasse kohta ja teed täpselt samu asju uuesti. Mis ta eri lisaks teeb, on tal on nagu selline tore visuaalne stiil, et on nagu kõik muu on 3D's, kõik need maailmad asjad ja siis tegelased on lihtsalt joonistat. Siis aegalt nagu muudavad seda poosi ja siis on mingi chill voice acting on peale. Ja siis mingi suge loll misteri on ka seal. Sest ema ja tütar uurivad, kas vanaema on üle aisa löönud või mitte. Uurivad, kas vanem on elus siia, nii? Ei, vanem on surnud. Ah, okei. Okay. Minu mõelest. Või oli ta lihtsalt... Ära spoili. Ma ei mäleta. Ma tean, et vanema kannatus dementsusal mingi hetk, aga ma nüüd jään vastuse võlgu, kus ta oli juba ära surnud või mitte. Igates nad müüsid vanema maja maha ja leidsid sealt mingid päeviku ja hakkasid seda uurides siis seda müsteeriumit lahendama. Ja lõppu veel kaks avatud maailmaga mängu. Esimeseks neist on Sandland, mis siin vahepeal ilmus. See on nüüd see Akira Toriyama samanimelisel mangal ja animel nüüd ka põhinev videomäng, mis siis nagu veelgi rohkem laiendab seda maailma, sellepärast, et see originaal manga oli võrdlemisi nagu lihtne. Ta on nagu üks raamat lihtsalt. Animes nad pookisid sinna veel mingi teise arki juurde, kus nad lähevad Forestlandi veel eraldi ja nüüd see mäng põimib need kaks asja oma vahel kokku, et seal on mingi tegelased, kes seal animes tulevad poole pealt, need on nagu need seal alguses ja siis seal on mingid linnad ja alad ja story uppid, mida sa animes ja kuskil üldse ei näe varem ja siin saad tankiga ringi sõita ja mingite robotitega ringi kapata ja hästi suured suksed avatud tasemed on ja tulistad möllad sõidad. Aga seal on ikka eraldi levelid, mitte üks suur maailma? Nii ja naa, seal on üldmaailm peaks olema ikkagi vist ühenduses oma vahel. Nii palju kui ma praegu olen mänginud, jah, siis sa saad jõuad ikkagi ühest kohast teise vist niimoodi.
tegelikult see mingi katsinud vahel, ma ei tea, kuidas 100%, ma ei tea, kuidas nad täpselt ühendatud on, aga nagu kui nad on eraldi, siis nad on ikkagi suured, suured jupid eraldi seisult. Ehk siis nagu avatud kaardid seal on ja siis on mingid koopad ja värgid, kus lähed mööda laadimise ekraani ja mingid see põhi haablin, see on ka mingi eraldi seisult loadid sisse välja ennast. Aga see on fun, nagu visuaalselt näeb hästi lahe välja, selline klassikaline Bandai Namco anime rämps heas võtmes, et neil nagu aegalt ikka õnnestub ja eriti nagu sel aastal, kus nad algselt lasid välja selle Jujutsu Kaisen, mis oli totaalne sit, siis see on nagu selle spektri teises otsas, et see on päris hea isegi. Ja viimane asi, Fallout 4. Liiga palju tunde mõtsin nädalavahetse ajal selle alla vist. Kus sa mängisid? Xboxi peal. Sest ma ootsin seda next gen update, mis on täitsa perse keeranud selle mängu. Ma sain aru jah, et kõige suurem asi, mida see tegi, siis oli see, et rikkus kõik moodijate need moodiplaanid ära ja siis on veel kõige lisaks katki, et ma just kuulasin seda Digital Foundry podcasti, et eriti veel see Xboxi oma, et vist et see on performance moodi peale just kui nagu lukus, mis kasutab nagu siis Xbox One X või S neid asseteid, ehk ta näeb hästi kole välja ja see jookseb halvasti ka. Tal on minul ei ole seda probleem, minu ta jookseb väga hästi, aga seal Xboxil on see teema küll, et tal on ainult performance mode praegu, tal ei ole seda quality mode. See on nagu päris lahe, et meil on nii vanad mängud, mis tegelikult nagu ilmusid katkisena, on nüüd okei ja siis nüüd tuuakse sinna tänu seriaalile tuuakse uus uuendus peale ja siis tehakse jälle kõik putse. Austa traditsioone, see on nagu väga näeksuse. Seal on lihtsalt see point, et see mootor on nii katki nagu EOS. See mootor on ju põhimõtteliselt vana, see nüüd on meil nüüd. No see on väga vana, see on ju järjest põhimõtteliselt Bethesdal umbes Morrowindist alates on nagu lihtsalt ehitatud selle peale. Ehitatud selle peale, jah. Ehk siis mis aastal tuli Morrowind? 2004 või? Et seal on tegelikult ka PC-il tuli patch, mis annab selle ultrawideid ja need asjad, need on ka katki kõik ja PC-il sa üle 60 kaadri minna ei saa, mis on lege selle mootoriga. Et siis läheb kogu füüsika ja kõik asjad kõik läheb puruks. Okei. Nii, Engine the Great Morrowind. Aga seal oli mingi see teema, et sul umbes mingi lockpick oli ehitatud FPS-i sisse või? Umbes mingid siuksed asjad. No Bethesda mängud vanasti ju konsoolidel olid tuntud igasuguste mälu asjade poolest, eriti just PlayStationi peal oli see lege, et mida rohkem mängisid, seda aeglasemaks mängi ei, et kuidagi midagi ei tiksuma, et aegalt pidid kas restarti tegema, aga see ka nagu ei aidanud, sest et kuidagi kõik, mis sa maailmas muutnud olid, et see koormas masinat, et see on fantastiline nagu tehniline. Väike ajalugu siis mööda Bethesda erinevaid mängumootoreid. Gamebryo oli see, mille peal nad tehitsid Morrowindi, Oblivioni, Fallout 3, siis Gamebryo peale nagu põhimõtteliselt hakati looma Creighton Engineit, kus algas siis Skyrimist edasi ja nüüd Starfield on Creighton Engine 2. Aga põhimõtteliselt kõik on üks nagu üks. Just nad on kõik oma vahel seotud. Et Starfield saab 60 FPS selle toe ka Xboxil. Ma sain aru, et mõtlesid selle peale alles. Jah, et aga ma sain aru, et ikkagi... Et ei ütle välja, aga tuleb. Siia nüüd on siis 30 olnud, või? Jah. Jah, on küll. Mis aasta praegu on? 2012, või? Jah, me oleme rääkinud sellest korduvalt, et see on perses. Fallout 4, nad panid selle patchiga sinna ka paar uut missiooni ja siis nagu need on ideaalsed näited sellest, kuidas asjad on katki sellepärast, et seal on nagu mingid tekstuurid ja artefaktid puudu, see näed suurepäraselt nagu kuskil kaugusel vilgub see suur punane kastike valge hüüu märgiga, kus peaks olema midagi muud, aga on nagu lihtsalt väike. Aga see pidi olema Xboxil, et PlayStation 5 seda probleemi ei ole. Et klassikaline nüüd see viimase aja teema, et Microsofti studio laseb välja mingi patchi või mängu, mis jookseb paremini PlayStation 5-l for some reason. No teavad, kus mängurid on. Ja millega tegeleme. Mis värk selle ultrawide toega on? Venitasid lihtsalt seda. No selles mõttes, et ta vist on nagu tõmmatud nagu suureks, siis kropitud ülealt alt ära. See teema vist. See on legendaarne esimese Bioshocki see
probleem oli, et see tuli vaata nii ammu, et noh, siis oli 4:3 oli standard, aga et siis okei, kõik olid närvis, et okei, miks ei ole widescreeni tuge, ehk siis 16:9 ja siis okei, me paneme ja siis see oli ka lihtsalt tõmbatud niimoodi ja kropitud üle alt, kõik olid tulnud närvis, okei, me teeme ringi. Kas mõtlen, et kui God of War tuli PC peale, siis mul oli kogu aeg see tunne, et nagu, et siia need ei suuda küll ultra vaid tuge teha. Sul on ju kompositsioonid, kõik asjad on niimoodi nagu seatud ja nemad said hakkama sellega, okei, sul ei ole seal super ultra vaid tuge, aga sellest ma saan aru. No see oli Nixis, kes tegi selle bordi ja Nixis teeb lihtsalt väga hästi, et nad oskavad mõelda ja teha neid asju, et on nii kaua teinud neid PC-porte. Ja ju Sony nagu annab ka neile seda. Ma sain aru, et seal oli tunda seda, et neil oli antud. Nüüd peaks tulema see Sony see, ütlen nüüd, see samurai mäng. See peaks olema ka Nixis. Ghost of Tsushima. Et see peaks ka loodetavasti hästi jooksma masinatel. Mm-hmm. Võiks jah. Võiks parem mäng olla. No, täitsa tore Assassin's Creed oli. Parem Assassin's Creed kui need teised Assassin's Creedid. Mulle peaks uuesti proovima, ma ei tea. Assassin's Creedi või? Ei. Seda muid asju. Tsushimat. Tsushima. Fallout 4 kohta veel seda, et ma mõtlesin, et nagu see, noh, Discordis oli ka see teema, et Fallout 4 on nagu nii hea, et noh, need vanemad ei ole üldse hästi, hästi nagu säilinud või nagu nii hästi säilinud, et tegelikult Fallout 4 ei ole üldse nii hea mäng. Eriti nilbe on see, et nad tutvustasid selles osas seda kuritema ehitamismehaanikat, aga teatud missioonides on see ehitamismehaanika kohustuslik, mis on nagu, ma ei taha sellega interaktida, nagu ärge pange seda siia. Ja siis kuritema see võtab ilgelt selle stoorist ka välja, kui oled kuskil, noh, jõudsin mingisse volti, siis seal mingi coolist overseer ütles, et ole ja ehita mulle nagu see kuriti overseer table ja siis valid kuskilt menüüst, et tavai. Minu mõelest Fallout 4 oli see, et mingi vaata, kuskil peaks olema puhata mängida video ka siis, kui see välja tuli. Minu mõelest juba siis see nägi vana välja. Nagu, et ta ei näinud hea välja juba tulele ajal. Siis kui vaata, trailerid nagu natuke ei annud päris seda edasi vist, mis see nagu lõpuks oli. Ma ei saa nagu kohati nagu mingitest tüüpilist aru, kes nagu Bethesdat nii kõrgelt hindavad, nagu et minu, ma olen proovinud kõiki neid mänge, ma ei saanud Oblivioni kuidagi sisse, et ma olen mingit tunni mänginud, see ei ole Skyrimi, siit kõdagi nagu ei ole klikkinud kunagi. Ainuke, mis mul on, Fallout 3, mille ma tegin selle main story tegin läbi, see oli nagu päris fun, mulle tollel hetkel nagu meeldis. Ja siis ma olen proovinud jälle, et see Fallout, ei, 4 ei ole. Starfieldi, see on mulle üldse meeldinud. Nii et, seal on ikka, jah. Tahad seda kuritima avatud maailma, mis sa nagu mingilgi moel innustab sind avastame asjaga, siis lihtsalt okei, mine siia, see on nagu loading screen, mine siia, loading screen, nagu väga ei viitsi. Tahaks ikka seda, et näed seda mäge seal, sa võid sinna ronida. Aga mõtlen nagu just Fallout New Vegases oligi see hea, et seal nagu näed hästi kaugele ja sa nagu näed neid huvitavaid kohti. See on sama süsteem nagu on Breath of the Wildis ja Tears of the Kingdoms, et sul ei ole see kaart üle nagu üle risustatud mingi suvalise pahnaga, et sa näed midagi, seal tõenäoliselt alati on midagi head. Fallout New Vegas on sama nagu kolmes nii ja naa, sest seal on nagu mingid linnaosad, kus on nagu ka hästi palju mingid mõtetud pahna. Fallout 4 ja no 76 ka osati on nagu lihtsalt sellised, et sul on maastik täis lihtsalt mingid trampsud nagu iga kuretima meetri peal komistad otsa mingile uuele asjale. Siis see nagu enam ei ole eriline ja nagu täpselt samal põhjusel on ka nagu Fallout 4 on see, et vanemates mängudes võibolla leiad ühe selle kuredi power armori. Fallout 4 on 20 tükki on lihtsalt maja ette kogunenud sellepärast, et neid on igal pool leida. Igates Fallout 4. Aga ta ei ole halb. Ta on nagu sõike hea mäkipurks. Mis asi see on? No, saad aru küll. Hea kiirid kõige burger. See on nagu pizza ja seks, no. Ei või? See, et isegi kui pizza on halb, siis on ikkagi pizza. Jah, okei. Jah, toi. Jah, aga kas sa oled kunagi söönud seda? Mikrolaine ahjus soojaks tehtud saarioise pitsat. Ja. Mina ei ole. Kas sa tahad selle nagu seksi ekvivalenti?
Seksivalinti või ? Seksivalint , I guess jah , fuck jah , noh . Saatke kommentaarid , kas teie tahate seda . Kas te olete pitsaga seksinud ? nagu see , selle räppariga . Selle , selle rühmitusega . Igatahes , need olid mängud sel nädalal , uuel nädalal uued asjad , aga enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis youtube.com/level1ee sealt leiate sellise toreda nupukese nagu join , millele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu boonus podcastile ja mustale materjalile , milleks viimati sai siis eelmise saate kaks untsu läinud introt . kas sa oled nüüd need üles pannud või ? Nüüd , kui see saade väljas on , siis jaa . Mingi hetk vaatasin , kas ma midagi tegin valesti või mis need üles pole . ma ei tea , võib-olla . Igatahes inimesed , kes sellele nupule on vajutanud ja otsustanud meid toetada , on väga toredad ja need inimesed on Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Reijo , Medved42 , Heiki , Rein , Liina , Stretadin , Ralli 007 , Hellhound , Lassi , Snapster ja Palmer ning on veel , veel ilusamad ja toredamad inimesed , kelleks on Tõnisium , Andres , Jutluste X , Jumal 69 Lamao ja Karu Ono . aitäh teile kõigile . aitäh teile . Joh , Heidi . Nii , eelmainitud Youtube'i kanalil jätkuvalt leitav Final Fantasy 7 Rebirth video , Rise of the Ronin video , Dragon's Dogma 2 video loodetavasti kohe , level1.ee veebilehel saate lugeda reportaaži , reportaaži Tekken 8 mängijatelt Pixelfestil , Leho Madcatsi hiirearvustust ja saate teada , mis asi on Möölan . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . 4. mai , Spy Guy Hidden Objects Deluxe Edition Switchi ja PC peal , tee . oluline . 6. mail , Plushy From The Sky PC peal . 7. mail , Nancy Drew Mystery of the Seven Keys PC-le ja Prison Architect 2 PlayStation 5 Xbox Series XS ja PC . Okei okay. , Prison Architect 2 juba väljas okay. . Ma ei tea , nii ütles internetus . 8. mai V Rising tõenäoliselt jõuab siis Early Access'ist välja . ei , minu arust ta tuli konsooli . Konsoolidele jaa , sest minu arust arvuti peal on väljas Early Access , siis nüüd tuli , ta ju tuli koos selle lisapakiga . ühesõnaga kuskile tuleb , minule näitas ta PC peal , aga noh . kas seal on crossplay ka nüüd või ? Jeesus Kristus . Ma ei tea , aga 9. mai Crow Country PlayStation 5 ja PC , Little Kitty Big City , Switch , Xbox Series XS ja PC ja The Bridge Curse 2 The Extrication PC peale 9. mai . Crow Country tuus , tundub tuus , selle demo peaks ka olema veel saadaval Steamis . See on vist üks nendest Nextfesti asjadest , mis jäid ka hiljem , et see on selline . mulle tundub , et Nextfesti nagu see tänuväärt asi on , et on toonud demod tagasi vähemalt PC peal . sest vahepeal oli niimoodi , et üldse ei olnud mängudel demosid ja siis noh , ma ei tea , et umbes pididki ostma ära ja siis vaatad selle kahe tunni jooksul , et okei okay, , et kas mulle meeldib või ei meeldi . Aga tänu Nextfestile päris paljusid asju tegelikult , isegi nagu mitte ainult need noh , nagu indikad , umbes mingid robokopid ja mis asjad siin on olnud , et sa saad seda demo proovida ja vaadata , et okei okay, , et kas see jookseb või kas see üldse nagu meeldib või mis värk on , et see tõuseb . Steam Nextfesti kõige suurem probleem nüüd viimase paar korda on see , et neid demosid on liiga palju olnud . see nagu silmest läheb kirjuks , siis see lihtsalt sul terve üks õhtu läheb selle alla , et sa laed kõik endast nagu huvitavad demod laed alla ja siis tegelikult mängida sa ei jõuagi neid . ei , aga vähemalt sellega , et noh , siis pärast nagu tuleb see , et kui mingisugune indikas üles nagu kerkib , on ju , siis aa , okei , et selle demo oli hea , seal Nextfest või noh , et kuidagi nagu see või et saad nagu tagantjärgi proovida , et tihtipeale nad ei võta maha seda demo siis , et see oleneb väga , sest et minu kogemuse järgi ikkagist mingid asjad mul olid küll , et oh , kuule , see oli räigelt uus , ma tahan veel proovida , siis et aa , ei ole enam . aga siis vähemalt said selle hea mulje , panid oma wishlist'i ja . jah , seda küll . Ma ikka panustaks selle 1.0 peale või Risingul siis tiimis . et põhimõtteliselt nad ei olnud veel mängu ametlikult välja toonud , aga juba tõid lisapakke sinna või ? no see ei ole ju nagu ennekuulmatu asi , seda tehakse kogu aeg . kas see , kas V-Risingu DLC-d kutsutakse VLC-ks ? ahah , aa jah , hea küll .
ma googeldan ise ka siis seda kiiresti korraks. Kas see on nii oluline? Kas kedagi huvitab V-Risingut? Minu jaoks on oluline. Sa oled mänginud nii palju V-Risingut? Jaa, ma olen seda mänginud sitaks ja pool. Oh, okay. Ma olen sinna mingi üle 100 tunni ma olen nii, alla pannud. Jaatama, mulle tundus, et see oli selline flash in the pan, nagu natuke, et see korraks tuli ja siis kodus ära. Ema sul oli flash in the pan. Okay. Nagu. Fine. Kui sa nii ütled. Võib-olla teed paremini. Igates uudised. Escape from Tarkov on sattunud skandaali keskele. Siin kuulutati välja mõnus 250 Aga jah, selles mõttes, eurot. Et tuleb arvuti peale 1.0 ja PlayStation 5 peale tuleb mingil muul ajal. Jah, no nii, ühesõnaga, siis mul oli ikkagi õigus. Jah. Ühesõnaga, Escape from Tarkov. Vennad ütlesid, et kuulge, ostke nüüd see 250 eurot maksev versioon või siis maksate sott juurde, kui te olete maksnud enne mingi 100 plus eurtsi, et saada erinevad asju. Seal olid mingid PVE mängulaad ja siis oli võimalik mingid kuredi ma fucking respekti punkte saad, et NPC-d ei tulistaks siin nii palju mingi siuke asi. Ühesõnaga. Mäng on juba ise oma, et nii suur meelim. Ja siis miks inimesed said pahaseks oli see, et kõik, kes olid enne selle sotise või sot plus eurtsise versiooni ostnud, siis neile lubati, et kõik tulevased DLC-d on tasuta. Ja nüüd lasti see uus versioon välja, kõik olid marus ja siis need arendid just, et no tehnikli see ei ole DLC, see on eraldi mängulaad, et no meie silmis on see midagi muud. See kõlab nagu need, kui 80-tel või 70-tel müüdi neid eluaegseid lennukipileteid, et sa võisid maksta mingi 200 000 dollarit ja siis sa võisid kas või igapäev lennata ja siis kuni siis lennufirmad hakkasid nagu seda kokku we made a mistake here, nagu, et ei, me hakkame siin piirama, et tegelikult nagu see oli mõeldud nagu ikkagi nagu kampaania, et me ei mõelnud päris eluaeg. Sõnaga, et see on sama case, nagu sama vibe veids. Mm-hmm. Või siis see Pepsi ja hävituslennuk. Pepsi ja hävituslennuk. Pepsi korkide eest said hävituslennuki saada. Ja aga selle Tarkov, minu see Tarkov nagu meenutab Eve Online nagu veits, et see on siuke, mulle meeldib kuulda neid lugusid, mis seal toimub ja see mängu idee mulle väga meeldib. Nagu isegi ole mingid videod, no see on päris cool välja. Tahaks ever vist mängida seda, sest et siis ma rikun selle enda jaoks kõik ära, see tundub siuke legendaarne asi, kus toimuvad mingid asjad, mingid hullused. Selle ümber on veel mingi omad, mingid skened, et umbes, ma ei tea, igasugused draamad, aga siis... Nagu see, et naise ei saa panna sellepärast, et see on ekstra töö, et sa pead väiksed mudelid tegema ja... Mm-hmm. See on see Ubisofti playbook. Ja siis tegelikult on narratiivis oluline, et kõik on mehed. Ega näiteks Ukrainas ei sõdigi väga palju naisi tegelikult või mis iganes. Kõik on väga oluline narratiiv osa pealt, et Escape from Tarkov, mis oleks kõik täpselt samasuguse kehaehitusega mehed. Seal on see sama, et kui sinna naised tuleks, siis on jälle woke mob, aga siis kui võtab naised ära, jälle woke mob, kui ära, pandke meile naised tagasi. Igat pidi ala. Siis nad, siin vahepeal on nad natukene mudinud, viimati vist sai, jõudsid ikkagi selleni, et need eelmise versiooni ostjad saavad ka nüüd selle PVE accessi. Nad vahepeal rääksid seda, et saavad mingiks pooleks aastaks mingi ligipääsu ja siis oli mingi see teema ka veel, et tegelikult ei saa kõikidele anda sellepärast, et no, meil ei ole serveteris nii palju ruumi ja mingi siuke asi. Kui see oleks nagu päris probleem olnud, siis nad oleks võinud sellest nagu alustada, et okei, et meil on nagu siuke asi, me peame, et pakkunud nagu... See kõlab sellisena, et kõik see raha, mis nad nüüd ekstra teenisid, nagu pangu sellest osa mingi PR-agentuuri peale, kes nagu seletab neil ära. Pöörduge meie poole, las me lahendame ära selle probleemi. Te nagu tahate tulla välja mingisuguse uudisega, nii, siis sul on see PR-agentuur, on nagu poisid, kulge, kas sa saad aru, mida see ja see ja see asi tähendab, mida te olete varem öelnud. Te peate nende teistele kõivalt pakkuma ka midagi, et okei, et meil on kahjuks on niimoodi, et jah, et tõesti, et see on nii kalli, aga meil on nii palju uud sisu, et okei, et me lubasime kõik DLC-d ja et me teeme näiteks, et noh, ma ei tea, sa saad odavamalt või siis, et
et mingid muud hüved või mingi something, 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 something mm-hmm. ja siis kuidagi nagu silud selle ära, aga siis vähemalt see esimene pressikas, mis mina ka nägin, et kuigi ma jah, muidu Tarko vist ei tea midagi, siis tundus ikka päris nii, nüüd on nii ja siis mm-hmm. aga, nagu halb. Eriti kui sul, kas sa tead ju mihuke fännib, need on nagu siuke väga kirglik fännibaad, ütleme siis niimoodi, siis sul on nagu põhimõtteliselt kõige ma ei taha öelda omadussõna, aga ütlen, nõmedamad videomängurid on need, kes mängivad ainult ühte videomängu ja Tarkovi mängijad on täpselt sellised, kes mängivad ainult Tarkovit. Ma ei tea, sellepärast, et need inimesed, kes praegu Stellar Blade eest võitlevad, need mängivad ikka teissugused mängu ka. Aga ainult selliseid, kus disid on. Seda ma ei tea. Ega semmast, aga nagu, kas need, kui me ütleme kogu selle Stellar Blade'i kammaja kohta, et see on natuke naljakas ka, siis tegelikult see Tarkovi asi ei ole minu mõelest naljakas. See Tarkovi asi on lihtsalt tegelikult see on ikkagi nõme nagu orandaja poolt, et seda võitsid, noh inimest, et noh, okei, fännipaasiks on ju, aga et sa lubad midagi, inimest maksad ja ei maksa vähe, maksavad päris palju raha. Miks sa üldse lubad siis, et nagu, et sul kõik, noh, nagu need asjad tasuta on, kui... Noh, ma ei tea, see tundubki nagu selline sketchi asi, et kuule, et kas ei mõtle läbi seda, et võibolla me üks, et tahame teha või siis kutsu seda, ma ei tea, umbes mingi, et meil on Tarkov 2.0 ish ja siia see nüüd nagu ei, noh, aga see võib muidugi minna Overwatch 8, nii et seal nagu see oot. Kuidagi paremini oleks seda asjast näha igaldes. PR agentuur. Paku teenust. Mis asi, oota, neil on mingi asi veel, mille ma just tuli korra meelda. Ka midagi hästi lolli, mida nüüd ütlesid selle kohtaga. Aga juh, ei tee, kes nüüd jõuab kõike järgi pidada? Rip siis teie rahakutid, kes mängite Tarkovit. Jumal tänatud, et ei ole seda probleemi. Ei viitsiks küll. Switch 2-st räägiti. Väitavalt. Reportedly has magnetic Joy-Cons. Cool. Mis see tähendab? Klõps. No, aga saad nagu üksteise kokku lasta. Ei, no põhimõtteliselt üks nendest Switch või Steam Decki analoogidest, ma ei mäleta kelle oma kasutab mingisugust sarnast süsteemi. Et sul on Switchi konstruktsiooni tegelikult praegu kõige nõrgem osa ongi, vaata see Joy-Conid ja see kinnitusmehanism. Ja seal on mingid relsid nagu põhimõtteliselt. Teoreetiliselt sa saad vale pidi panna, kui on nagu, et kui see on magnetiga, noh, tänapäeval tehakse häid magneteid, I guess, siis ongi, et... Nagu, sa ei mõtle ka selle peale, sellepärast, et millal sa viimati magnetitest rääkisid, vaat, see oli siis lapsena mängisid, paned kokku. Yeah. Kogu... YouTube on täis mingit very big magnet, või big fucking magnet videosid. Very big black magnet. Päriselt. Aga ühesõnaga, tundub nagu tegelikult praktiline ja lootus on, et ka pro-kontrollerid Switchi omad töötavad edasi Switch 2-ga, mis oleks isenest hea, kui Pro Controlleril ei oleks nagu paari miinust, sest et ma ei tea, et see on ainuke pult, millega mul on kunagi tekinud see probleem, et aegalt levi kaob ära või noh, et ta ei, nagu ei võta, see oli just meie seal vana stuudios, millegi pärast seal mingi asi seda segas ja lihtsalt nagu näiteks D-pad ei registreerunud. Okei, see on leider. Ja mul üldse nagu D-pad just nagu millegi pärast väga ei meeldi, kui ta on täpselt sama suur kui minu mõnest, kui näiteks vanadel igasugustel Nintendo asjadel, mis iganes. Aga hea oleks, et noh, muidugi Nintendo tahaks ole uuesti müüa kõik Joy-Conid, aga neid Joy-Conne lihtsalt on maailmas praeguseks, nad on nüüd last mingi 1000 miljonit värvikombinatsiooni ja mis iganes, et okei, okay, et nad võivad ka nagu katki minna suhteliselt kergelt, aga ikkagi paljud on olemas, et see oleks nagu päris hea, kui need töötaks. Aga selle Switchi kohta oli veel mingid asju, et väidetavalt siis võibolla full HD ekraaniga, mis on suhteliselt suva handheldis, ma ise ütleks. Mm. Ja ma isegi ütleks, et see on võibolla isegi halb, sest et see võtab akut nagu rohkem, on ju, ja vähem. Samas need MSI oma on ju ka full HD. Ja selle aku on mingisugune 2 tundi suurem osa mängudega. et ta on muidugi võimsama selle prosega ja mis iganes. Ja. Aga et ma pigem võtaks selle nagu natuke low-resima ekraani rohkem akut nagu ja vähem muret sellega, et see tegelikult handheldis ei saa nii väga aru. Steam Deck on 720p on ja? 800p. Vähemalt OLED on 800p. Aga et siis see, et ta dokis just kui toetab kõiki nagu ka vanu mängi ja toetab 4K outputi ka, ja kuna see on Nvidia põhine, siis ta ilmselt saab siseldama mingit DLSS-i versiooni, mis
see upscale ib . See tegelikult on kõige huvitavam osa , et ma arvan , et handheld . AMD-l on ju ka juba omad need DLSS-id . jah , aga see vist ei ole nagu nii optimaalne , et kuidagi see Nvidia DLSS-i lahendused , et noh , et seal ilmselt ei saa olema see kolm , mis nagu genereerib sulle neid ai frame'e ja mis iganes , aga lihtsalt , et sul on hästi ilus upscale , et kohati ju Digital Foundry on teinud neid võrdlusi , et DLSS-iga upscale itud mingisugune full HD 4K-sse on teravam isegi kui native 4K , mis on päris veider . et kui mingisugune sihuke asi , pluss sa paned siis sinna need Nintendo enda mängud , mis noh , nagu sihukese noh , kunstilise stiili poolest vaata on nagu suhteliselt lihtsad , kui sa nendele paned anti-aliase juba juurde , sihukese ilusa silud sellega ära , upscale'id ilusti ära . seda on väga palju Youtube'is , kui lähed vaatad emulaatoritega tehtud , siis näevad ikka veel ilma noh , nagu mingi lisatööta , mingi tekstuuri pakkid , et ta näevad väga head välja . et ma arvan , et see teleka küljes osa justkui nagu saab selle kõige suurema boost'i , et võib-olla sa käes nagu ei saagi sellest nii palju aru , aga lihtsalt noh , kui sa käes handheld'is juba suudaks , ma ei tea , Zeldaga hoida 60 kaadrit versus 23 mis see praegu on . No, väga hea , et aga no see Switch 2 on ka sihuke , et me oleme enda saates lõpetanud sellest rääkimise , sest et kogu aeg tilgub midagi ja see on nagu obvious , et midagi tuleb kohe . Järgmine aasta millalgi võib-olla . Vist jah , vist viimased lood olid , et 2025. Et pidi tulema see aasta , aga . et lükkub edasi . Mulle meeldis selle üleüldise uudise juures lihtsalt see , et osad nagu need inimesed , keegi on saanud katsuda seda konsooli , aga lihtsalt niimoodi , et pane käed siia karbi sisse . ei no üldiselt , ei , aga devkitid olid välja läinud ju tegelikult päris ammu . aga noh , devkit ei tähenda seda , et see on final hardware , see on lihtsalt nagu . lihtsalt mingi junn . jah , et ilmselt on juba vist mingi eelmise aasta lõpust või eelmise aasta keskelt on tegelikult arendajatel käes , aga kuna Nintendo enda vist soft nagu veits libises . aga nüüd ongi , vaata , kui sa vaatad , mis Switch'il see aasta tulemas on , noh , see Paper Mario varsti tuleb ja see kuradi maa ujumismäng tuleb kohe . aa , no jah , jah , aga see ei ole Nintendo enda oma . noh , jah . et Nintendo nagu first party asjad on hästi palju indie paska . no kui sa lähed vaatad sinna Switch'i poodi , siis see on mingisugune täiesti mingi Wild Wild West . kõik need Stellar Blade'i fännid otsivad sealt asju . Waifu Island ja siuksed asjad . Waifu Island 5 . Nintendost veel natukene , carries mode , selline tore asi , eemaldab nüüd 20 aasta jagu materjali , mis on kõik Nintendo teemaline . mitte ainult carries mode , aga päris paljud vist Steamis olevad asjad , mis lubavad läbi workshop'i mingeid asju lisada ja Nintendo vist käib järjest , vaatab , et mis kõige popimad on , nii , siin on Luigi mudel . meil on kavas Luigi'ga asju teha , ei saa jagada . et aga carries mode'is vist on , kuna seal on vist miljoneid neid asju ilmselt on ju nende mitmekümne aastaga , et seal võib päris keeruline . 1,8 miljonit , mis nagu kuulub sinna alla vist või ? Tüübid olid nagu sihuke , kuulge , community , palun aidake , et lihtsalt noh , aidake meil maha võtta . kas saaks teha niimoodi , et igale asjale , kus on nagu Nintendo mingisugust intellektuaalomandit kasutatud , paneks tag'i juurde Nintendo , on ju ? umbes see oligi , jah . see on üks asi , kus sa saad rakendada ai-d . noh , jah , teoreetiliselt , aga keegi ju ei taha midagi praktilist teha . saab Nintendo selle ai-ga omakorda kohtusse kaevata kuidas ta teab , kuidas te koolitsete kuidas seda ? mis on Mario ? jaa , mille peal te koolitsete , näidake ette . ei tee , ei no tore , tore on näha carries mode'i uudistes jumala aastal . mina ei ole kunagi seda mänginud või noh , seal vist ei olegi , et see on üks . see on üks neist autistlikest mängudest jah , sest et ma olen teda korra proovinud , siis mäletan , et mingisugused tuttavad tegid seal väga lahedaid siukseid lühifilme . Nagu mängisid läbi seal kogu seda teemat , aga kuidagi nagu . tegid omal ajal . Steam Movie Maker . jah , midagi sihukest jah . no see on seesama , et sellest ma saan isegi muidugi rohkem aru , et me mingi Minecraftis ehitame koos lihtsalt lambist nagu mingeid asju , aga vist sama vibe , aga veel lihtsalt sa saad . veel rohkem kaos . mudelid endal sinna panna . sest et nagu Minecraft on ikkagi mingisugune nagu piiritletum . mina mäletan , ma üritasin kunagi , see oli siis , kui ma alustasin Steamis mängimisega ja vaatasin mingit Youtuberit , kus nad mängisid neid kuradi maa carries mode'i asju , mingi Terrorist Town ja mingi siukseid asju , ma mõtlesin , et oo , ma tahaks ka proovida .
ja siis ostsin tirisin alla ja siis sain teada, et mul oleks nagu mänge ka vaja, et need tekstuurid siis selad, sest on hästi palju ruutu lihtsalt igal pool. Üks relv. Mul oli vist midagi sarnast. Et kerris mõõd, kunagi oli vist ta oli nagu tasuta kõigevalt ja siis ta läks tasuliseks vist või mingisugune värk oli, et ma vist proovisin kunagi siis, kui see tasuta oli äkki, väga ammu. Et jah, oligi see sama, et see ei saa, sest et sul ei ole neid pakke, ma ei saanud üldse aru, nagu, mis toimps. Ma ütlesin, et pakid vist mingi paar aastat tagasi viima. Nüüd on see aeg, kui ma hakkan mängima. Hästi populaarsed mängulaad. Kõrdi Prop Hunt ja Terrorist Town. Kärris mood ja Roblox. Mhm. Xboxil läheb hästi ja läheb halvasti ka korraga. Konsoole keegi ei taha, aga kuna nad ostsid Activision ära, siis saavad öelda, et kulge, päris hea veerand oli. Päris mitu head veerandit peab olema enne, kui nad muidugi selle Activisioni raha tagasi teenivad. No, seda kindlasti. kas on mitte mingi Candy Crush ja sellised asjadega põhjust, et pole teenist tagasi? Mis meil on? For 3 months ended March 20. 31st. Gaming revenue was up 51% year over year. Mis on päris hea. Kas need PlayStationi koondamised on juba läbi käinud või? Xboxist või? Ei, mõtlen, et nagu see, et noh, põhimõtteliselt kõik ju suurkorporatsioonid ju koondavad ja PlayStation, mis on nüüd üks viimaseid, mis nagu... Ja minu mõelest see oli juba mingi... See oli tükka aega, see ei ole. Me just me oleme rääkanud. Aga... Ühesõnaga, mis mu nagu point on selles, et ma just trackisin ühe tuttavaga sellel teemal, siis see nagu mängutööstus on nii naljakas, et siin on nagu paar viimast aastat nii hästi läinud kõigil. Ja siis, et kui see nagu eksponentsiaalselt seda sama kasumit ette näidata ei ole, seda kasumi kasvu, siis on kohe, ei, me peame hakkama, on vaja kärpida. Klassikaline value for shareholder, et siis peab olema suurem ikka. Ja selle aastal on ju Sonyl ka pekki siis läbärast, et mis need on Rise of the Ronin, Stellar Blade, kus on suured hitid? Pekkis. Tahavad ju aastal lõpuks uut konsooli tuua. Ja aga mängema seal. Mida sa mängid seal? No neid samu, mida sa viie peal ei saa korralikult mängida. No mida sa ei saa, sest kõike tegelikult korralikult. No ma arvan, et see kasu sellest, et võtta jutt on see, et kui nüüd tuleb see Pro, et siis see tuleb veel kallim kui siis PlayStation 5. Lõpuks ometi jõuab kohale see lubatud päev, kus saab mängida 60 kaadris sekundis. Ja et sa pead võtma teise töö, et võimaldada endale PlayStation 5 Pro ja siis sa mängid seal, et see... Läästa vast 2 jookseb natuke veel parem. No aga kas te ei ole kõik omal juba need OnlyFansi kontosid valmistanud sellepärast, et PlayStation 5 Pro võimaldada või? Ainult mina või? Ainult mina, jah. Lõpuks ei tehtud või? Ei, lähenesin teist moodi. Jalgedega või? Jala tees. Miks ma muidu treenid enni palju praegu? Ikka ainult OnlyFansi jaoks. Xbox Content and Services, ma ei viitsi isegi tõlkida, revenue rose 62%. Xbox hardware revenue declined 31% year over year. Et keegi taha neid konsoole? See pole midagi huvitavat enam. Kuigi konsool on hea tegelikult. Aga Game Pass arvuti peal on ju nii nagu kuidagi mugavaks tehtud ja... Eksklusiiv ei ole. Sul ei ole nagu... PlayStation on kõik nagu... ära haarand endale, see, mis Phil rääks, et okei, kõik tegid oma digikontod, aga läksid PlayStation 4 peale, sul on seda digisisu nüüd nii palju, sa ei taha seda sinna PlayStationile jätta, et osta nagu teist konsool, isegi kui seal on Game Pass ja asjad, nagu, no okei, aga mul siin on mingisugune, ma olen 300 või 400 dollari eest mänge ostnud, et ma ei jäta neid ju siia vedelema just kui, et ma lähen ikka PlayStationiga edasi ja no siis ongi nagu hästi keeruline. Keegi taha neid konsoole, sellepärast, et nüüd saad ju osta Microsofti mänge PlayStationi peal ka, kus need on hästi popid. Kus juures, jah, ma arvan, Microsoftil on jumalast suva. Osta seal, ma ei tea, et no ei sa võid Xboxi osta, aga kus ei taha, siis osta siis seal PlayStationi peal. Pill tuleb küsib, et mis see Xboxi numbrid siin madalad on, siis Spencer ütleb, ei ära, vaata neid numbrid. PlayStationi peal müüme väga hästi praegu. Vaata palun neid kõik kokku. See on naljakas, et see on nüüd täpselt risti vastupidi kui see, et mida kõik arstid, Microsoft ostab nüüd selle Activision ära ja viivad kõik Call of Duty ja kõik viivad ainult Xboxi peale, mis me siin tegema hakkama. See võib ikkagi tulla veel. Ma ei usu. Sest mõtled, kui neil nagu Xbox nii putsis on. Ei, ma arvan, siis kui sul on nagu juba nii putsis, et sa hakkad tooma neid asju eksklusiivselt enda konsooli peale, siis sa ei rabele enam sellest august välja. Ja see on, et pigem on just see, et meil on kõik igal pool,
mängige igal pool ja siis mingid Sony tüübid on ikka nagu see tulihingelised fännid. Ei, aga see ei ole. See, ega siis meie konsool on mõeldud nagu nende Sony enda asjade jaoks. Freestellar Blade! Me tahtsime ju sõdida konsooli sõjad. Ja siis kui peaks see Helldivers tulema Xboxi peale, kõik... Ei, no ma ütlesin kohe alguses, et see on sit. Inimesed on naljakad ikka vaid. Activision Blizzardi, põhimõtteliselt Activision Blizzardi teemade veel, BlizzCon ei toimu tänavu. Kuradi Microsoft! Meil ei oleks ju nii kui nii mitu mõnjagi näidata. Võtsid meilt meie Blizzardi ära. Mitte sittagi ei ole nagu näidata seal, mis ütled, et kuradi... Diablo 4 mingit uus hooaega. Overwatchi uus kangelane jälle. World of Warcrafti mingid lisapakid on tulemast, ma tean seda, kuna Rein mängib neid mingid asju, siis... No, mitte piisavalt aga veiden on see, et vist mingid skenet erutab palju rohkem kõik see, mis World of Warcraft Classicus toimub, et seal on need hardcore moodid ja siis seal on, mis Rein rääkis, see on ka üks nendest asjad, mis mulle mõeldib kuulata ja ma vaataks hea meelega, kuidas keegi mängib seda, aga ise ever ei tahaks mängida, et see World of Warcraft Classicu siis mingi sõike mood, kus sa võid küll teistega koos mängida, aga kõik itemid, mis sul on, sa pead ise hankima. Ehk siis, et sa ei saa teistega vahetada, müüa, osta aga midagi. Osta vist saad ka, aga poest, aga sa ei saa nagu oma vahel. Ehk siis, et sa kuidagi nagu oled teistega samas maailmas, aga sa ei saa jagada neid asju, kui sa kellegi võtad maha, siis sa pead kokku leppima, et okei, kas sina loodid või mina loodin, mis mina saan, mis võid. Et nad teevad päris huvitavaid asju selle World of Warcraft klassikuga, mulle tundub, siukse mitte World of Warcrafti mängijana, mida nad vist seal päris World of Warcraftis nagu ei tee, et seal nagu hästi, see on nagu hästi lihvitud ja siuke hästi turvaline. Klassikuga ongi ju see teema, et kuna see on nagu niivõrd kitsale sihtrühmale suunatud asja, sa ei saa sinna midagi uut tuua nii väga, sest see on klassik. Aga nad toovad järjest, nad on selle mingi kolmanda selle lisapakki. Aga vaata palju need lisapakke on kokku seal. No rohkem kui kolm igal juhul. Aga lihtsalt, et mis ma nagu seisukoht on see, et nagu et see on tuus, et siis sa hakkadki nagu mängima mingi nagu mängu siseselt kuidagi mingisuguste mehaanikate asjadega. Ei, aga see ongi nagu lõpus on minu mõttes ka, et nad võiks noh, eks nad võib-olla midagi siukseid asju katsetavad ka, et mida siis nagu sinna päris World of Warcrafti tuua ja tegelikult mida ma imestan, et ei ole Blizzard teinud siia maane on see, et tuua World of Warcrafti konsoolidele. Ja 9. No. Ma ütlesin rohkem kui kolm. On küll, jah. Mis meil on siin? The Burning Crusade 2007, Wrath of the Lich King 2008, Cataclysm 2010, Mists of Pandaria. Kas seal Cataclysmi juures nad ongi vist peaaegu seal klassikus? See mäletan, kui see pandade saar toodis. See vist oli kõigi meelest see downfall, et seal läks alvaks kõik. Hüppas aid. Jah, aga samas mu kõik tuttavad, kes olid tollel ajal pea ees sügaval WoW-i urus, siis nad ütlesid, et jah, et aga pandad, no olid ju teada, et see pandade saar tuleb. Ei, seda küll. Loomõttes see oli pandad sinna sisse kirjutatud. Algusest peal olid pandad. Warlords of Draenor 2014, Legion 2016, Battle for Azeroth 2018, Shadowlands 2020 ja Dragonflight 2022. See on nagu... Viktoriini küsimus, kus ma arvan, ma oskaksin ainult mingid pandad nimetada. Lich Kingi ma teaks. Okei, Lich Kingi võibolla, jah, sest on Lich King. Milline see, kuriti ma rohelise logoga oli, mis meil kontoris? See, mille läbimängu meil hommikuni tehti ja... Eks see oligi Lich King? Ei, 2008 oli Lich King. See oli kuriti... Loe mulle neid pärast pandasid. Ei, see oli Legion, nevermind, juba leidsin üles seda logo. Legion 2016 oli see. Jah, aga kas meil filmi ikkagist vist ei tule aina? Uute. Kahte või? Kus sa seda esimest nägid? Ja ma arvan, et ma vaatasin samat filmi. Sünnitav 3D roheline ork, see on see, mida ma tahan. Ma olin juba selle ära unustanud. Ei, aga lihtsalt nagu minu jaoks vaata nende filmide puhul, eriti selle filmi puhul, oli probleem see, et oli ju EOS kirjutatud triloogiane see esimene film. Oli või? Jaa, et see esimene film sai väga keerulises positsioonis olla iseseisalt töötav film. Ja samamoodi Assassin's Creed oli ka ju kirjutatud mingi 2-3 filmina. Ja sellepärast nad olidki nagu nii jõhkrad pasad. Assassin's Creed veel eriti lihtsalt lõpeb nagu järsku ära ja siis mingi peoseen vist oli ja siis okei, nüüd hakkab midagi toimuma. Nad oli kuskid katuse peal minu vast teised seal lihtsalt. Jaa, aga mingi pidu oli ja siis need katused, et okei, nüüd hakkab midagi toimuma ja siis teidrid. Ja aga see on tavaliselt nagu minul, kui ma 20 olin, siis ma kuskil, et nagu viimane blackout ongi kuskil vanaline katuse peal ja siis ärkab kodus üles vaata. Mis juhtus? See pidi triloogia olema!
see oli alles reede ja nüüd on juba pühapäev ja ma ei mäleta mitte midagi nendest teistest osadest. Ja no ega tõesti Assassin's Creedis võibolla see ei keskendu kõige rohkem sellele sitemale osale, mis on tänapäev. Sest ta on nagu seda ägedat ajaloo actionit, mis oli mingi filmis, oli mingi kolm seksiooni, vist lühikest seksiooni, mingi siukest. Väga eestlane hüppas seal ju, katuste peal. Vau. Ma oleks me teadnud, siis ma oleks sellest filmist rohkem arvanud. Postimehele vist pidin arvustuse tegema, siis lihtsalt jäin magama seal kinos kogu aeg või tõelt nagu sõike nokkisin, sest et see oli nii igav, see kogu ma ei saa jääda magama, ma pean pärast kirjutama sellest, et Jesus Christ, ja see oli suur kannatus. See oleks võinud kirjutada sellest, mida sa unes nägid. Võimalik. pikk scenaariumi siis lõppu, et nagu kõike seda kinolinal ei näe, sellepärast ma jäin magama. Starfield vahepeal rääksime. Shattered Space DLC tuleb sügisel, sel sügisel. Wow. Tuus. Et kui selleks ajaks on veel kedagi, kes mängib Starfieldi. Fallouti sarjal läks hästi 65 miljonit vaatajat. Mist meil on siin? Kas need on kahe esimesel nädalaga? Kas need on legaalsed vaatajad või? Ja Amazonis nagu Prime'ist. Nei, Amazon ütleb ja torrentis. Torrentites. Nees veel rohkem. No raudselt nad tegelikult räkivad, aga nad ei saa öelda neid numbreid. Aga see ma arvan, et torrentites on teine sama palju otsa. Second best Prime'is Lord of the Rings ja Rings of Power oli esimene. Kes seda vaatas? Aga rohkem kui 65 miljonit inimest. See 60% sellest 60 miljonist oli ju veel väljaspool USA-t, mis on päris huvitav. Et miks see nagu miks see rõhk nagu nii pidi sellele? Kõik eestlased vaatasid seda aitsid. Kus üles veidu, kui mul päris palju tuttavad, kes kas on nagu kunagi natuke mänginud mõnda vana Fallouti või ei ole, siis on nagu huviga vaadanud. Mina muidugi ei ole. Fallout on veits nagu selline ta ei ole nagu nii mainstream nagu GTA või Mafia või FIFA, aga ta on selline see on nagu see Heroes and Might and Magic nagu natuke. Et mingil põhjusel nagu suur osa eestlastest on seda mänginud ja siis ma Heroes of Might and Magic on küll siuke asi, kus nagu mina ei jõua enam nagu aru saada, miks ja selles, et siia mani räägitakse sellest ja siis mulle nagu, et oh Andri, sa tead videomängudest, aga kas sa seda viimast seda mitteametliku Home 3 mingisugust mingit pakki mingi oled proovid, mul nagu mingi milles sa räägid nagu. See on klassikalt, kui ma näiteks saan mõnikord mingi uue inimesega tuttavaks, et see, ma ka mängid, et ma ikka seda Heroes of Might and Magic, ma vahest mängin siia mani, et ma olen seda lugu kuulnud päris palju. Ja siis mulle nagu räägitakse mingisugustest siukestest keerulistest situatsioonidest ja siis seal tuuakse näiteks nagu mingisugune Home 3 mingi Undeadi torni ehitamise tossupilm. ma olen ühes, see ei ole otseselt Home 3-ga seotud, aga ma olen ühes Discordi, siis seal on ka nagu tavaliselt vaatad, et mängu teemas on palju arutelu olnud, siis vaatad, et VRC, mingit erinevad strateegia mängud. Ja see on kõik, okei. See on mingi klassikaline Eesti asi, et kuskil kellelgi oli see Home 3 ja siis saaks levima. Aga ma ei tea, see vist töötab. Rein ütles, et oli oma lastele näidanud Home 3 ja siis lastele oli väga meeld nagu läinud teemasse väga. Äkki siis tegelikult see mäng ongi eestlastele tehtud. Kui sa muid mänge ei näita, siis obviously nüüd lähevad teemasse sisse. Võibolla see on geenides lihtsalt sul peab see on see küüditamine ja kama jahu ja sul kas on see hommi geen või sul ei ole küüditamine, kama ja homm jaa, jees mis on need asjad, mis nagu Eesti ühendab ja siis kuskil nagu top 10 kohal 8 on laulupidu naabri viha katoliiklastel on see süütunne ja eestlastel on see homm Selle saaks küll nagu mingi lahedat tier listi teha. Jaa, võiks küll teha. Top 10 sukkest asja Eestist. Need olid uudised. Kas on veel midagi hingel kellegel? Ma teen reklaami siia lõppu. Tavai. Vaadake siis Puhata mängida kanalile YouTubis või siis Spotifys või kus iganes, et meil hakkab siin maiga peaks hakkama Eesti mängude kuu.
täiesti juhuslikult juhtus niimoodi, et see artikkel, mis ma kirjutasin Ekspressi, et see juhtus ka nagu siin alguses, et meil on plaan siis igasse saatesse, me avastasin muidugi, et 5/4 on maikuus, mis natuke oli plaanid veel ka omakorda sassi, et on plaanis kutsuda Eesti mänguarendajaid ja teha videosid siis Eesti mängudest, et tulge vaadake, ma ei veel ei julge välja lubada, kes täpselt tulevad, aga sest, et nagu ikka siis täiselt selguvad mingid viimasel minutil, et kas keegi tuleb või ei tule, nii et juba lootsen, et saan öelda, aga kahjuks ei saa. Nii, aga tuli tšekki ja puhata mängida igal pool, kus saab ja siis, siis peaks olema Eesti mängudest palju juttu. Mm-hmm. Ja minge siis Steami või võtke sealt Wikipediast need Eesti mängude tulevad, mis on ja siis pange kõik wishlisti, sest et see siis aitab Eesti mängudel paremaks saada ja ta aitab tõusta seal Steami nendes tabelites ja kõik nagu need asjad, et toetage meie seda Eesti mängutööstust. Jah, lugege seda Raineri Eesti Ekspressi artiklit, see on väga hea. Ütlesi... Kas see oli digitaalselt saadaval või? Jah. Ja. Okay. Ja Delfi TV's on video Paksut Rulettist, kus mina räägin ka kaasa. Ah, jah, selle ma vaatasin ära, see oli päris lahe. Aga mulle kahju, et Mike ise ennast ei näitanud. Mike oli ennast joonistanud. Küll jõuab aastat. Aga see... Natuke tahaks kritiseerida seda videot, eks siis ma tean, et spordi toimetajad on alati sitapead, lihtsalt minu kogemus on see, et ma ei ole näinud mitte ühtegi normaalset spordi toimetajat ja siis kuidagi, et nagu, et noh, ei sporti ja noh, mängid ikka ja siis sa nagu vaatad seda tüüpi ja siis mõtled, et nagu, miks? Ma sõtsin kuski juures siin esmaspäeval, sõtsin õhtul spordi halli kõrvale, kus just toimus mingisugune kossu võistlus või midagi ja siis mul kuidagi tavasti ei mõtle selle peale, et inimesed lähevad kuskile kohta ja siis vaatavad korvpalli. Ja siis mõtlesin, see on nii veider kontseptsioon ikka, ma ei saa sellest aru. paar nädalat tagasi üks tüüp, kellega ma siin maja peal pean natuke rohkem koostööd tegema ja siis ta pakkus välja, et noh, et kuletaga, et täna õhtul on jalka, tule minu juurde vaatama, teeme õlle, et mul nagu mingi kelleks sa mind mis sorti jalka tu? Nagu sul on jalkale vahe, sul on nagu kus on nagu mingi oluline finaalmäng nagu mingi pole hõrna, ei, mingi vai, oluline turniir. Siis ma saan aru, aga kui see on lihtsalt see, et mingi et Eesti liiga mingi suvaline kuradi alagrupi mäng nagu nahvi. Ma isegi ei hakanud täpsustama, sest et ma ei saanud aru, kas ta nagu teine solvas. Teine tahtis pakkuda sulle lihtsalt seltsi, et teab, et Andri, sul on raske aeg lihtsalt, et kuule. Jaa, aga ma saatsin ta nii kõvasti sinna nagu teisele poole ja siis ta umbes proovis. Enam ei kutsu ka, nii et sa mängisid oma võimalused maha. Ja siis ta proovis kuidagi välja vabandada. Et noh, sina ju neid meeste asju ei vaata mul nagu mingi. Ütle nüüd veel, et sul on meeldib süüa teha ja naisi vaadata, mis on see kõige... See oleks siin tõelda, et ma saaks aru, et kui sa kutsud mind tisse vaatama, siis võid öelda, et meeste asjad ei meeldi. See on mingi jalgpall. Sest kutsud mind vaatama, kuidas 22 meest on ekraani peal või? Iu! Kas sellest saaks nagu mingisuguses juks larpimise, et nagu mingi alaliigi teha, kus sa siis lähed ja mängidki jalgpalli fänni? Et sa võtad nagu kehastud sellesse ja siis oled nagu see, et noh, see oli küll nüüd suluseis. Kas sa... See kõlab nagu see IT crowdi mingi kuret ema. Ja tal on pall. Ja nüüd on inimesed rõõmuseks miski pärast. Kas te vaatasid seda, lugesid seda artiklit? See käis vist meie Discordis ka läbi, kus see üks mingi spordi inimene. Mina jagasin seda, et hull probleem oli, et kossu vist oli või jalkat vaatamas, et oli töötud need NATO sõdurid, kes elasid liiga kõvasti kaasa. Mul on tegelikult, minu mõelest profisport tuleks lihtsalt kinda ära keelata. Mul on nagu see, mul on pikem lugu sellega, aga lihtsalt minu mõelest selline ekstra nõleks, et sa oled ise mega spordifänn ja siis siin täirib, kui mingid inimesed elavad kaasa sellele spordile ja vist sellele isegi võistkonnale, mis on sinu võistkond, et see just kui labastab ära,
See vigur nagu, mis sul peas peab toimuma, et sul nagu mõtled selleni, et see on nagu veits käsitlemata. Nemad ei ole seal 24-7, nad ei mõtle selle peale kogu aeg. Nemad ei joonistanud öösel käsitsi seda rapla tõrva kitsemuna korvpallivõistkonna. See oli kõige veidram asi, mis ma üldse nagu lugenud ole. Ah, täna muidugi oli ka hea spordiuudis, oli see, kuidas sumo treenerit taheti kontorist välja tõsta ja siis ta võitis samurai mõõga, et see on päris sellised profispordi uudised mulle meeldi, et neid võiks rohkem. Aga igal juhul tulles tagasi siis selle Paksjut Ruletti Delfi video juurde ja siis seal on see kommentaarium. Oi, see kommentaarium oli oma ette kuld. Seal minu artikli juures ka, seal päris palju vist oli kustutatud, ma vaatsin, et... Toimetajad saadeti peale kohe või? Ma ei tea, kes see oli, mitte mina, aga ma nägin, või noh, sa näed, et vaata, et siin on nagu eemaldatud. Ja siis, noh, sellid kommentaarid ilmselgelt nagu selle esimese 10 rea pealt nagu, et aga miks peab olema tapnud? Öelge nüüd siis mõni hea Eesti mäng ka, et mis on eesti keeles üldse ja kus ei ole tapnud. Reaalselt on seal kirjas. Ma kirjutan sellest ja ma linkin sinna, kus sa saad neid. Loe artikli. Ei, aga see on kõik kuskil kinni. Jah, jah. Mõtlemises ja aru saamises. Mingi lugege, praegu üks nädal aega on aega poes, kui sa ei taha osta, siis üks nädal aega on aega poes minna võtta Ekspress lahti ja siis seal on areeni otsid välja, siis seal on seal areeni kaane lugu on kohe. Kuidas praegu on, kas sa poes tohid kaubaga tutvuda? Kui sa lähed Prismasse, siis tõenäoliselt seal on see matkaseksioon ka, kus sa saad selle kordi tooli võtta kaasa. Ei, kuskil Prismas oli mingi, et raamatu ja lehtede juures, kus oligi toolid, et go for it. Aga kui ei ole, siis lähed võtad lihtsalt riivuli pealt. Ma oleks ise ka endale igaks juks osma. Ma ikka vahestan, kui need suuremad artiklid on olnud, siis ma olen ostnud, et see on kunagi on vähemalt olemas, siis kui see internetist kaob mingi hetk taas. Siis see on see hetk, kui sa vaatad kodus lappad korra. Oh, siis paned ära. Ja siis on millegi pärast. 10 aasta pärast. Siis sa pead nagu kolima ja siis nagu, et ah, lasta jääda. Siis on kunagi ära suren, siis keegi peab tegelema sellega. Ja siis nad müüvad või odavalt ära. Viskavad või ära. Kõrdi jura, miks need lehed sinna? Kelle ära seda paska vaja anna? 2023 aasta ajaleht. Sest mäletad ajalehti või? See on mingi kollaga. Miks see leht ei pööra? Swipein ja swipein midagi ei juhu. Midagi kui analoog. Siis läheb boomer huumoriks ära. Aitäh, Rainer, et olid. Palun, Rainer. Aitäh teie, et vaatasite ja kohtume uuel nädalal. Tšau. Tšau. Tšau.